Manatu o lea ua taitai mai lou soifua ma lou ola i lenei foi vaega o le aso, a o agai atu le tatou folauga i le vaiaso paia, aua e pei e faamatalaina faapena lenei vaiaso. O le vaiaso o le tatou faigamalaga agai atu i le aso Faraile lelei, o le Good Friday, lea ua faamatalaina e le au kerisiano ia lona faatauaina ma lenei vaiaso. O le vaiaso e tulimatai e le au kerisiano uma, ona o lo o i ai le latou talitonuga o le faamanatuga, e faamanatu ai ia le aso na osi ai ma tapena ai e le Atua ia le taulaga e tasi ae afe. Ia, o le vaiaso lenei, o le uluai vaiaso o le masina lona fa ia te outou i nisi vaega, a o le aso, ia, o le taualuga lea, o le aso, o le toe aso nai muamua feagai ma le masina o Mati. Lea la faatoa matou pai mai i le toe aso ma le taualuga o lenei masina, ia a lena ua amatalia outou, aemaise lava i totonu o lo tatou atunuu o Samoa, ia ma faasolo ane ia te outou i so o se Samoa po o fea lava ia tuluiga o lenei lalolagi, ia o lea ua uluai aso o le masina lona fa o lenei tausaga. Ioe, o le masina o Aperila. Ia, a o le aso foi lea e masani lava ona faaigoa e tagata, aemaise foi lenei atunuu, pei o le aso tau faavalea. O le aso foi lele e taumafai ai le isi tagata e faavalea le isi tagata, ia e faale-manaia tele. Faale-manaia tele lena uiga i lo tatou, ae ona o lea ua tatou agai atu e tatou te tulitulimatagau le mea taua e tupu i le faaiuina o lenei vaiaso, ia pei o le mea sili lena. Faaletaua tele nei mea e tau o aso tau faavalea po o le a le aso. O mea na fai e le tagata, o mea na tatou faia. Peitai o le aso lea e tulitulimatai ma tatou taumafai e tulitulimatagau le mea sili ma le mea taua o lea e tupu i le faaiuga o lenei vaiaso. O le mea la lena e le se mea na tatou faia, e pei o le mea na atofa e lo tatou Atua Tolu Tasi Paia e faamatala ai i le lalolagi ma so o se tagata talitonu i le Atua Tolu Tasi Paia ia le taua o lona tulai mai ina ia talitonuina e tagata uma o ia o le Atua e toatasi, o le Atua o Atua uma, o le Atua o le lagi ma le lalolagi, o le Atua foafoa, o le Atua o le amataga, e leai se amataga e leai sona faaiuga, o le Atua o le Alefa ma le Omeka, o le Atua o mea uma. Ioe, o lona mataisau ia na afua ai ona e maua le saolotoga o le aso ma le aso i le faitauina o aso o lou soifua ma lou ola i le faitauga o aso faalekalena o lenei o lea tausaga ma lea tausaga. E i ai la le talitonuga a o tatou o i ai i lenei vaiaso ua fai tatou faaigoaina o le vaiaso paia, ia o tatou faatauaina lo tatou agai atu, ia o le aso lua lenei, le aso muamua taeao, o le aso lua le aso Tofi, a o le aso tolu le aso Faraile. O lona uiga o le aso tolu a matou, ia o le aso la lena o lea ua atofaina o le aso maliu, ia po o le aso foi lea tatou te taua o le Good Friday. Ia, pei o lea lava e i ai le talitonuga o oe lena ma au ma tatou uma o tagata ua taulagiina i le igoa lea o tatou o tagata kerisiano. E ao ina o tatou lagonaina ia le taua tele o lenei vaiaso. Lea ua tatou i le tusi faitau aso, E faapea lona faitauina, Mataio e 26, lea ua alu lava nei vaiaso ma le toonai o le vaiaso lea na tea nei, tatou i ai lava i le faitauga o le tusi lea a Mataio. O le tusi 26, lona mataupu e 26, ia lea ua tatou oo mai i le faaiuina. Lea la e faapea lona feau feagai ma le aso, o le faafiti o Peteru. Ia e le toe tau faamatalaina, le toe tau faamatalaina ia te oe ma au ma tatou uma. Peter's denial. Ioe. E lelei pea ona tatou ou tago e faitauina atu. Ona e le tele ni ona fuaiupu e amata mai le 69, ia, seia gata i lona faaiuina. 69, I mean, I'm 26, lona fuaiupu e 69. A o Peteru sa nofo o ia i fafo i le maota, na alu atu ai lea o le tasi auauna teine ia te ia, o faapea atu, o oe foi, sa oulua faatasi ma Iesu le Kalileia. Ona faafiti lea o ia i o latou luma atoa, ua faapea ane, ou te le iloa le mea e te fai mai aina. Ua ulufafo ia i le faapaologa, ona iloa mai ai lea o ia e le tasi auauna teine. Both auauna, lua auauna o teine. Ua na fai atu i e ua i ai, o lenei tagata foi sa la faatasi ma Iesu le Nasareta, ona toe faafiti ai lea o ia ma le augani, ou te le iloa lea tagata. Ua toeitiiti ona o ane ai lea o e na tutū mai, ua faapea mai ia Peteru, e moni, o oe lava lo latou, auā ua iloa oe i lau gagana. Ona augani ai lea o ia ma tautō ua faapea atu, ou te le iloa lava le tagata, lea tagata. Ona vivini loa lea o moa, ona manatua lea e Peteru o le upu na fetalai atu ai Iesu ia te ia. E le vivini moa seia e faafiti faatolu mai ia te au. Ona ulufafo ai lea o ia ua tagi lotulotu. Toe foi i uta, toe faafoi tupe na ia faalataina ai. E le i talia ona tagi lotulotu ai lea o ia. Iuta, Peteru. O Peteru pei o le tagata pei se pei o ia lava e tele ina taitai, pei e foliga o ia o le taitai o le 12. Ioe. Lea la ua tatou i le faaiuga o le tala lea, o le tapenaga o le auala atu o Iesu i le satauro. E le i manaia lona faaiuga o le mataupu. E le i manaia i le tulaga o tagata o ana uō sili na latalata. O ana uō sili ona i le va fesootai, le va talanoa, o le va tagata, pe tasi nei tagata sili ona latalata ia Iesu. Lea la ua alu atu muamua i ai le auauna teine, sole, se pei uma oe le fai mai le leai. Toe alu atu le isi teine, o teine uma auauna teine e toalua. Toe fesili, o le tali lava e leai. Toe o atu loa ma i latou o lea latou te matau atu, ae aumai lava o le tali lava e tasi. Ioe. Ona fai loa lea lea ma le faatoesega faamolemole. Leai, ou te le iloa lena tagata. E matuia le mo le mea o le lui i lou soifua talitonu ma lou ola mulimuli. Pe na tatou amata mai lava le feau foi lea i tala amata o le tulaga o le mea o le faafitia e le tagata. Deny yourself. Mulimuli, amo le satauro ma mulimuli. Ioe. Pei na amata mai ai faapena i lenei uluai vaiaso ma le vaiaso ua tea nei, i le tapenaga o le agai atu o Iesu i le satauro. Faasolo mai e le gata ina ae o tagata matamomoe. O tagata e faigofie ona latou faalagolago i le vaivai ma le moe. A o lea la ua faaiu i le mea tau o le a? O le faafitia. O le musu e taua ma molimau i luma o tagata, a mea o au o le uo peleina, o le uo mamae. O au o le tagata ou te iloa lelei le ae tupu ia tatou i aso uma. Tupu ia i tatou i aso uma. Ioe, e afua i se a? O le tatou fefe vavale ma lo tatou ola palaai, ina ua leai se mausali o le tatou talitonuga. Ua leai se malosiaga o le mea tatou e taula i ai le talitonuga o le tagata. E le o manino ma malamalama le Atua lea e talitonu i ai, e le o manino ma malamalama Iesu o fai ma taula, e taula i ai lona talitonuga. Ioe. Ia, e talofa foi ia Peteru, manatua o Peteru o le taimi tonu, amuia lona soifua ma lona ola na faafesagai mai Iesu. O tatou, lea ua tatou faleaoga mai tala ia. Ae tafefe pe ana oe ma au. Tusa o le laki tatou. E moi tatou te le i vaai ia Iesu i le taimi lea. Ae ona o Peteru feagai ma Iesu i le taimi tonu lea. Oo atu ma taimi o puapuaga ma le faaosoosoga ma le vaai atu o le vaaomala lea ua oo mai. Ioe. O le fesili, faamata ana o oe, faamata ana o au, o le a se tatou reaction? Faigofie na fai a tatou tala i le taimi nei, ana o au, leaga foi o lea ua aoao mai le Tusi Paia ia i tatou. 2000, silia ma 2000 tausaga talu ona tusi le Tusi Paia. Ua tatou faitau foi tala nei, ma tatou malamalama i ai. Ioe. Pe ua tatou faapea ai, sole, ana o au, ana o au o Peteru. Ioe. Ae tatau foi ona tatou talia le taimi o Peteru ma le luluti atu o faaosoosoga ia. Ioe. Ia lea, tau ia ina o tatou iloa, o le feau a ia faale-Atua Samoa, o le feau e le faigofie ona o tatou taliaina. Aisea? Leaga o le feau sa feagai ma puapuaga o le ola. O le feau e leai se taimi e tatou te vaai ai i le saogalemu. Sa tatou vaai i lui o taimi uma, taimi uma. O le savaliga e ae i mauga e ifo i vanu, feagai ma tala tagata. E tauemua e tagata, e feanu i ai tagata, ioe, e lalafo i ai upu ma tala. O lona uiga, o mea ia e feagai nei ma tatou i mea o lo o vavao ai Samoa. It's nothing. It's nothing compare. A le lui foi le mo tatou. Ioe, tusa o le feau taua foi le mo tatou, ina ia o tatou iloa. O le auala o Iesu i le satauro, faapena foi le tatou auala ma le tatou savaliga o lo o tatou o i ai i le taimi lenei. O a mea o lo o faafeagai ma tatou? O lena. Ioe. A o tatou agai atu lea ua toe 3 aso tatou oo i le aso faamanatuina i le lalolagi o le aso, ioe, na taofia ai loa mea uma, give in, le ausoo give in Iesu, ia, ia i latou na faatinoina. Ia lea, a ia o tatou iloa Samoa, pei ona fai atu, pe na i ai uta, pe le i ai uta, pe faalata, pe lea, e le mafai lava ona le taunuu, leaga o lea, o le Iesu lava na sau e maliu ma toe tu. A o le malie ia o le faiga o le tala ma le tapenaga. Malie ia o le tapenaga, e i ai foi le taimi na matua na foi atu loa Iesu i lona 2 tausaga, ina ua taimi foi lele na sue atu ai e ona matua maua i totonu o le malumalu. O le last scene lena o Iesu. Ina ua foi Iesu ma ona matua Maria Iosefa, muta ai loa i ina le toe vaaia o Iesu, faatoa toe aliali mai ai Iesu, ina ua 30 ona tausaga. Ioe. So e tele lava mea e agai e tatau ona e manino ma ou malamalama ai i tala nei o le Tusi Paia. A o lona feau sili ona taua ia te oe ma au, faapefea ona tatou olaina le ituaiga olaga lea? E faapefea ona tatou olaina le olaga o le mea o le fetaiai ma puapuaga? E i ai se lototele ia te oe? E i ai se lototele ia te au? Ina ua tatou vaavaai atu, o le ata o le oti le mea. Ioe. Aua e tele foi faapea tatou tala, ae tatou te vaai loa i ata o le oti, solomuli loa. A o le feau lea e aumai mo i tatou, a o tatou tapena i le nai toe aso, tatou oo i le faamanatuina o le maliu ma le toe tu, amuia i tatou ua maliu se isi e togi ola i tatou. Amuia oe ma au, ua togi olaina lou soifua ma lou ola e se tasi tagata soifua. Tai pei lava o oe ma au, e ui ina ua tatou iloa, o le Atua, o le Atua lava ia, o ia na liutino tagata, na sau lava, e na o ia le tagata e mafai ona faia le togiola. Leai ma se isi. O le feau la lea o le tatou te oo atu i le Aso Faraile e fai, o le feau faale-Atua e silafia e tagata uma ma le lalolagi atoa, leai se tasi e mafai ona faatinoina le atonement lea, le togiola. Na togiolaina i tatou, na o le Atua lava, ioe, e na te e mafai ona faatinoina. Tasi lena maualuga o le alofa, o le alofa o le Atua ia te oe ma au. E le i tapenaina i taimi o le feagaiga tuai e osi le taulaga i le mamoe, i le tamai mamoe, lea tauaveave mai ai lava, ina ua savali mai Iesu ae faapea atu le tala a Ioane le Papatiso, faauta. Ioe, o le tamai mamoe a le Atua. Tamai mamoe na ia tapenaina, na togiolaina le soifua ma le ola. A o tatou vaavaai la i lona loloto, iloa lelei e le Atua, leai ma se isi o tatou e mafai ona faatinoina le atonement lea. Leai ma se isi o tatou e mafai ona faatinoina le mea lea. Na toe sau lava e faatino ia te ia. O ai la oe? O ai au? Ioe. O ai oe, o ai au, o ai i tatou? Ma lau mata po o fea le mea ua pau atu i ai. Ioe, o ai tatou? Ou te tangi lou tama e, ia te oe ia ou ola ai, ia magalo ou sese, ia alofa fua mai. Ou te fia salamo, ia te ai ma mea tuai, ia aumai le loto fou, ia alofa fua mai. Ua le maua so'u lelei, na o mea e leaga ai, ua nau atu ia te oe, ia alofa fua mai. Ou te fia salamo, Ia te ai ma mea tua ai ia au mai le loto fo ia lofa fua mai. O lou alo e lelei, le fautua ia e ola, e uaga masese ia lofa fua mai. O te fia salamo ia te ai ma mea tua ia au mai le loto fou ia lofa fua mai. Le Atua alofa fua, pau lava lea o lo matou ola e matou te ui atu ai ia te oe, ina ua matou iloa ona o matou salamo i lo matou ola faafiti, i lo matou ola e mumusu e iloa e tagata o matou o auo. Ua matou fefefe i le oti, ua matou solomuli ia te oe. Ua matou le tautino o oe o lo matou Alii, a ua matou fefefe i le lalolagi ma le tau faamatau mai. Faafetai tele i le feau ua e aumaia. Pau lava lea o lo matou ala i Malo ina ua matou iloa ona salamo. Le Atua faafetai i le togiola paia e i ai lenei vaiaso. A o matou aga atu i le toe 3, toe 2, toe 3 ni aso, ona matou patipatia lea. O le taulaga e tasi ae afe na e tapena mo i matou, faafetai tele. Faafetai i le alofa uiga ese. Faafetai i lou alofa tulitulimatai le ola o le tagata fefevale, le ola o le tagata faafiti. A lea ua matou i ai i lona vaiaso lenei. Le Atua faamagalo i matou, aumai ia i matou le salamo moni, aua ua matou le iloa lo tatou va tagata. Ua matou le iloa le taulamalama o le lalolagi ia fasiotia oe. Aua ala lava ona e oo i ia puapuaga ma ia mea uma, o lou naunau ia faaolaina le tagata solomuli ma le faafitigofie. O le tatalo tamai, faamagalo i matou uma. Faamagalo i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Seia matou aulia atu le aso ua matou talai o le aso Faraile lelei. Oi a lelei faapefea, o lea e faamanatu na faatino ai e le tagata ola le maemae ma faaoo le oti ma le maliu i lau afio. A o lea maemae ua iloa ai e i matou, na e sau lava e te togiola i matou tagata. O le feau sili lea ona taua, faafetai tele lo matou Atua. Ia, o le tatalo fia maia lenei aso tatou tautoalua lau auauna vaivai ma le le atoatoa. Faamagalo i matou uma tamai, iu atu mea uma ma maua sou viiga i feau ma galuega ua mafai ona matou faatinoina. Viia lau afio, ae aua lava o matou tagata i lou suafa Iesu o le mavalaau ai. Amene. O te tangi lou tama e ia te oia o lai ia magalo sese ia alofa fua mai. Alofa fua. Alofa fua. Te i lava alofa. Ioe. Le eseesega lea e le mafai e oe, le mafai e au ona faia mea o le alofa fua. O le alofa o oe ma au, e fua le tatou alolofa ina ua alolofa mai isi tagata. Ona tatou faapea loa lea, o mata o ai na o ae i o i le tatou faalavelave. Sa i tatou o le tatou fua lena. O le tatou fua lena e ala ai ona fai mai upu o le tusi. Ia tatou te faia ea o lena, o le a se viiga tatou te maua ina ua alofaina mai tatou. Ioe. O le taua lena o le mea lea o le alofa fua. A o ai na te faia? Nobody can do it but God himself. Ia, na ua pese na, o le pese fatu mai totonu o le tusi a le alii fomai o Luka. Luka o le XV ma 13, 18, a, 18 a o lona fuaiupu e 13, me lau faitauina atu i ana afioga. Luka, a, fea, leai, a, ioe, Luka 18, Luka 18, a o lona fuaiupu e 10, Luka 18, a o lona fuaiupu e 13. Ia, o lena. A o le tagata ao lafoga ua tu mamao atu, e lē mafai ona tepa ae ona mata i le lagi, a ua pōpō lona fatafata, ua faapea atu, Le Atua e, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala. Tala foi lea i le vaega ia e toalua i le ao lafoga ma le alu atu le isi fai mai, Le Atua e, ia aua ne i ou pei o Tuilaepa. Ia aua ne i ou pei o le alii lea e, ae alu atu le isi fai mai, lea la e i ai le upu lea na tatou, ia e alofa mai ua pōpō le fatafata ma tilotilo ae i le lagi. A o le tagata ao lafoga ua tu mamao atu, e lē mafai ona tepa ae ona mata i le lagi. Pe ua, pe ua mata'u e feagai ma le Atua mamalu, a ua pōpō lona fatafata ua faapea atu, Le Atua e, ia e alofa mai i le tagata agasala. Samoa o taua lea. Ua ne i fai tatou ma tagata e tatou te o e talanoa mai pe uma loa ia o le Atua. A ia o tatou iloa, lea la e i ai le pese lea na tatou pese nei, tatou iloa, o tatou o tagata agasala. O le mea lea ona ou talanoa soo i le upu, afai e te talitonu o oe o le tagata o le Atua, e te talitonu foi la, e te oti e leai se taimi e te atoa ai. Tatou te oti i lalo o lou soifua ma lo tatou ola, tatou te naunau ma taumafai i o tatou o, tatou te talitonuina le mea sili na faia e le Atua. Tatou te olo o tatou manatu o tatou ua iloa uma, ioe, aua e ese le mea e tau o le iloa o le Atua, ioe, e ese le mea e tau o lou iloa o mea e uiga i le Atua, ese le mea o le tatou iloa lelei o le Atua. Eseese mea na e lua. Te o le taua la lena, ioe, o le pese lea, e tau talafeagai ma le vaitau lenei ua tatou i ai. I o tatou iloa o le faafiti o Peteru, o le tatou faafiti foi lena. Ioe, o le faafiti o Peteru, o si a tatou foi lena faafiti. Faamanuia tele mai le Atua, ioe, i le tatou i ai i le vaiaso paia ma le tapenaina o lou soifua ma lou ola, ia i le vaega o le tatou agai atu i le faailogaina o le aso maliu, faailogaina e lana fanau kerisiano i so o se vaega o lenei lalolagi, ia le faailogaina e le au kerisiano uma o le aso na maliu ma le aso sa o le toetu o le togiola paia o le taulaga e tasi ae afe o le faaolataga na faia mo i tatou uma. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, o lea foi la ua agai mai le tatou polokalame i ona polokalame masani, ia, ma tulaga e pei ona o le vaiaso lea tatou te feagai ma le vaiaso paia ma le vaiaso e tapena atu ai oe ma au, e pei o si pau lena o si mea ua tau umiumi atu ai lau talanoa i le amataga o le tatou polokalame i tulaga faapea, i faapea mai foi se isi faapea o se o se fia agelu o se isi. Leai. Ia, tainane foi te fai mai te fia agelu. Ou te fia agelu, ae le o se agelu. Ioe, tatou te naunau i mea ia. Leaga ne fai mai upu pese. Ou te tangi lou tama e ia te, ioe. Leai lava se isi mea, a oo mai ma agai mai taimi o lou soifua ma lou ola, leai lava se faafiapoto e faia i ia mea. E tasi lava lo tatou sulufaga. E tasi lava le tatou sulufaiga, ia lena e te silafia lou te iloa. Ioe. Faatalofa atu Samoa, le atunuu pele ia te oe, ioe. Mai ai mauga tetele seia paia mauga iti, mai ai le lauao sinasina, ia seia paia ia se toe talavou, ia se toe tama meamea, Samoa o lo o mafai ona soifuaina le ola i lenei vaitau. Faatalofa atu le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou, o ou sa ma ou faiga, o ou paia, e le mafai e sou leo, e le mafai e sau upu ma sau tala ona toe autalaina le maualuga lea. E leai se poto, e leai se vave, ona o latou toe suia paia, ioe, ma ou faiga Samoa. Ia, mai lava i le tai samasama o le Tuimanua, mai lava i le matafanua seia paia le siu o le fanua. Ioe, ia, o ou paia atoatoa lena Samoa. Tau ina ou faapea atu, ia, e faatalofa atu ia le auaunaga ma le tautua faifaipea a le siufofoga o le taeao fou i lalo o lana polokalame ua taua o le Lupe Faalele. Ia, e faatalofa atu ai le tatou tautua ma le auaunaga. Malo le soifua manuia, malo le folau manuia, malo le tauatai, ioe, malo le pale, malo le sui, ia, malo le faamalolosi feau ma galuega. E tofu le tagata ma lana e saili, o lavasiga, ia, ma vaega uma o lo o agai i ai ia le tagata i lana lava sailiga. Malo, faafetai o lea ua tatou toe feiloai i luma nuu ae le o tua nuu, ia, ma le tatou auaunaga faifaipea. Alo maia, la outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Lio Sua ma lana auaunaga faifaipea i aso taitasi o le vaiaso. O lea ua ou vaai atu i le tatou taimi, ua 7 minute tea ai le itula e 3, aua ne i galo, ia, o le itula foi e 8, ia, e faaauau atu ai ia le ma tautua, ia, ma le tofa ia Moafanua Tupai Macheta, ioe, Saint Levi, ia, pei o le tatou paaga ma le tatou uo masani, ia, o lo o i ai pea i aso vaiaso taitasi o le vaiaso. E isi tala fou lea pei o le pei o lea toe pei e le sau faa-breaking news. Lea ou te vaai atu nei ae oso mai luga o le polokalame i tusitusiga a le vaega foi lea ua taua o le Talamua. Lea e faaulutalaina mai pei o lea o se faatonuga fou po o se new order from the District Court Senior Judge. Ia, le afioga ia Talasa Atoa Saaga. Pei o lea ua toe augani le tamaitai faamasino ia toe susue atoa ia o se a new order ina ia toe fai o lea aumai na te faaaogaina ia le faaaoga mai le upu ioe o le fresh investigation. O lona uiga, o pei o lea ua toe naunau le tamaitai faamasino ina ia toe sue atoa le laupepa. O lona uiga e le laitiiti ia Samoa ia le tulaga lea ua tatou vaavaai i ai. I tulaga o i le tulaga o mea tau faamasinoga. E ui lava la ona o lea ua maea atu le faamasinoga lea na uma atu nei, a le Toaono ma le afioga i le alii Palemia, ia ma le Komesina o Leoleo sa i ai ma le foi ma le alii o Failautusi o le Itu Agai. Ae pei e foliga mai i o lea la o le a toe saili atoa, it's a total, there will be a total different page lea la agai i ai le sailiga. O lona uiga, lea la ua uma mea tau faaleaga, uma mea tau mea tau faufauga, conspiracy, ia ma mea tau defamations, ma, ia ma isi mea uma sa i, a o lea la o le a susue le itulau fou, o le sailia loa o le tagata na maliu ai ia le alii aoga, ia po o le university student, le susuga ia Tuau, o ai foi le faaiu o si alii, ioe, Molitino, ioe. Ia, e le ni tamai mea ia o le agai i ai sole, e uma atu isi mea, agai mai isi mea, faasolosolo mai, e matautia mo mea, ioe, le mau dramas lea ua agai mai ma le mau faamasinoga. E le o manofonofo lelei ai foi ia le afioga i le alii faipule o le itumalo lea ua toe aumai e tagata otooto mai ana saunoaga i luga o upega tafailagi. Ma ua nonofo ai tagata ma ooti mai na o mea pei o lo o i ai lona popolega. Ua le moe lelei, ua le mamoe lelei. Aisea? Ona pei o lea ua ataata mai, lea ua laa le faamasinoga i le mea tonu ua tatau, ua leva ona tatau ona sailia. Fai atu foi lau tala. Ai ana ai ana ai ana po ai le tagata o lea e ai ana sau lea tagata lea ua savalia le 5 tausaga, 4, 5 tausaga. 5 tausaga talu na lavea ia lea alii aoga. 5, 4, 5 tausaga. Leva o umi. Ae ai ana loto tele le tagata na lavea ai sau tautino o ia. E le oo faapea se umi o se aafia o se tagata i se mea tau afo, i se mea tau hit and run. E le oo faapea i se 4, 5 tausaga. Tuilaepa, o lea ua malie le itumalo o Safata, o le a momoli ia moni. Lea la a pai atu i ai i se taimi molimau faafetai moni i le afioaga ia ia Leota i le FAST. Ae o le a logo muamua e Tuia le alii Palemia, ioe, e uiga le iuga o le fono a le itumalo, ae po o le a se aso o le a finagalo i ai le alii Palemia i le aso e momoli atu ai i le latou sui faipule. Ka fefe i le mea lea e i ai tatou sole, e le misi le aso ma mea fou. Ua le misi le aso ma tala fou. E fou foi la le tala, e moi ua uma ona aumai e le tamaitai faamasino ia le iuga o le faamasinoga. Ae pei o lea ua na toe aumaia, pei o lea ua na toe susue se itulau fou, ioe, toe faamanatu mai ia i latou na aafia i mea ia, ua tatau loa. Lona uiga la pei o se faamatalaga foi lele e relate i le tala aua ne i le i ai se maa e toe e le fulia o mataupu ia. Pei la lau la tau faitau atu i le suiga fou lea ua ou faalogologo atu i le tamaitai faamasino, e faamatala mai i le mea lea, e faamatala i le uiga o le tala lea, aua ne i le i ai se maa e le fulia. O lona uiga, ia, le mea foi le ou te fai atu ai, o le faamasino foi ia, se o le tagata soifua. O le tagata ola e i ai foi ona lagona. She has feelings, emotions, just like us. Afai e tumau pea lo tatou tusitusilima ma lo tatou faapea atu a mea ma faatonutonu atu, ia pe tatou te faamata'u i faaiuga, aua o le tele lena o mea o lea ua i ai. Ioe, atonu o i le base mai ai le tala a le tamaitai. Talasa Atoa Saaga has ordered a fresh investigation into the unresolved hit and run incident that killed Tuuau. Ioe. So, o lea la pe ua toe faapea mai le afioga i le tamaitai, ioe, ia fai ni sailiga fou e le i oo muamua i ai ni sailiga, ma o le agai tonu loa i le auga o aute po o ai tonu le tagata na maliu ai. Ia, 5 tausaga. 5 tausaga o le a? Hit and run. Hit and run. Kua i ofo a le lalolagi. Kua i ofo a le lalolagi. O le vaaiga lautele a le tatou polokalame i ai. I le vaaiga. Pe i ai se isi o tagata nei suspects e le o e moni e le o latou na lavea ai. Ae i ai le vaega o suspects nei e mafai ona tatou faapea, if not me, if not you, maybe you know somebody who did it. Ioe. A o le fesili tele a, afai o lena e te iloa pe afai e le o oe, pe afai e le o au, afai la na e te iloa le tagata na maliu ai, le a la le mea e te nofonofo ai? O le a le mafuaaga ua ala ai pe a faapea la o lea e te faafiti e le o oe, e le o au, e le o i la, e le o o, ae afai la o tatou, e ala ona ou fai atu o i ia le lio lea, lea e i ai le tagata na tupu ai le mea lea. Aisea? Leaga ana faapea e le o i ai le tagata i le lio lea na tupu ai le mea, ua leva ona maua. Ua leva ona tau mai se isi tua atu. Ioe. Ae o le tagata o lea i totonu o le lio lea, i totonu o le lio lea. If not him, if not her, if not you, if not me, maybe you know somebody. Ioe, somebody who exactly o ia tonu na faia le faalavelave. Ae tusa foi la pe te fai mai e te le i faia, a nae te punipuni le tagata na faia, e sili foi ona aafia oe i le Tulafono. Ioe. A o le mea tatou nonofo ma tatou faitauina, o ai lava tagata ia e aafia i le mea lea, o faalogologo i polokalame e le gata ia te au ma le tele o polokalame ma mea o lo o tulai for 5 years. E leai lava se isi o i ai se lagona, se lagona foi lele guilty conscious, po o se ni lagona popole na te iloa, sole, o lea ou te iloa o le tagata lea na tupu ai le mea, a lea ou te nofonofo. Ae afai foi la o oe tonu lea na tupu ai le mea, a la e te iloa e le isi tagata, ae le o mafai. Ia, o lea ua amata, e pei e ala ona masalomia i lou, o lau tilotilo ma lau vaai, o aga ma taga a tagata. E faamatala mai e le manofonofo lelei. Ioe. E faamatala mai i uiga ia ma tulaga. Pe te tautō faafia, pe te tau faafia le suafa o, ioe, i mea nei tatou te faia. Ae afai a oe, e le mafai lava ona aveesea. Ioe. Pe tatou te fai mai e mamā au, leaga o le tala na a Limoni lea e tauave. e mamā aʻu, e silafia. O lea ua tatou taua le suafa o le Atua i nei mea. Ioe. Ae tusa la pe mamā oe ma e silafia, ae afai e te iloa le tagata na lavea ai, e sili foi ona afaina oe. Ioe. E oo foi i le tagata lea e faalogologo mai i le polokalame, o la e te iloa tonu lava le tagata na lavea ai ia le tama aoga lea. Ioe. Ia lena, lea ua aumai le aveai a le tamaitai faamasino, ia o ane loa laia lea. Fai ni moliaga fou, saili po o ai tonu ia i tagata o le a agai i ai, po o ai tonu o le a fifi ai ia lenei vaega tele ua leva ona tausaili e le atunuu. Ioe. I faaiu e iu a le tama lea o Limoni, just leave it alone. Don't you ever talk about that topic again. Just leave it alone. O le o lou talanoa umi i faafitauli lea, o lou nofo ana o oe ma toe faamatala atu i le lalolagi le tulaga tonu lena ua e oo i ai. A o le fautuaga, aua te toe talanoa i ai, ma aua le toe taua fua le suafa o le Atua. Ioe, the more we talk about it, o le tautinoga foi lena ua tatou faamatala i le atunuu, o tatou lava na faia ma faatinoina. Ioe. Ia, e mataulia foi, o le tele ia o i latou masalomia i nei mea. Le gata ina sau le isi alii ulupoo lea faamatala mai, ua fia ni Sam? O le Sam ua feoti, o Sam ua feola. Ioe, tuuaia solo tagata. Taua ai ma le uso o le alii faasalalau. Ioe. A o ia tagata uma, tatau na sapina, tatau na samania uma tagata nei. E tatau na samania le uluai komesina during the time, ioe, o le mea lea. Iken Kaeo, samania Iken Kaeo. Ioe. Samania so se tagata na taua le suafa, ae sau lilo mai ava, faamatala mai, na toatolu tagata na taua e lilo mai ava, na o Pou ma le Nuku, na o le afioga le sa fai ma Sui Palemia, Toelupe, ma Laauli a le Malietoa, ia ma si faipule ua maliu. Pau ia suspects o le kaulagi mai e tamaitai o lilo mai ava. Ioe. A o lea fai atu le tatou polokalame, o lea ua augani mai le tamaitai faamasino, ia saini uma i luga maa, laga uma i luga maa ma fai ni moliaga fou. Mea muamua, samania ia pe sapina ia le alii o Iken Kaeo. Lona lua, sapina ia pe samania ia le tamaiti na faigaluega, le alii lea faigaluega i ina i le foi, le 2AP o vaai, te le iloa lona faailoa mai se isi, vaai lea o lo o faigaluega i le 2AP i le taimi nei. Tasi lena, ioe, samania lena. Saili uma tagata nei. Samania o le tagata le e igoa ia Auapaau lea sa komesina o leoleo. O tagata uma ia, e oo foi la i le au tamaitai ia o Papalii ma Papalii, lea ua faamavae le ua o ese ma Samoa. Tatau na ave samania tagata nei. Samania uma tagata nei. E oo foi i leoleo ia sa latou, lea na latou toe avatu uma ma latou ia sa uma nei le faamasinoga lea uma nei. Ioe. Toso atu ma Pulotu. Aisea? Leaga o Pulotu lea na faatalanoaina vaai, tama lea o vaai. I le amataga lava o le case lea. Tou e le laitiiti, e le laitiiti, ioe, e le laitiiti i tagata e aafia i le mea lea. Leaga o lea la tatou agai tonu lava, lea ua fai mai le tamaitai faamasino, leaga e le lava, e le o faapea o aumai le manaoga o le tamaitai faamasino i se palakalafa, tasi na lua laina la e aumai ai. But a tatou faalauteleina, o le mea lea, toe vaai atoa i le tagata uma lava na aafia, ia lea la la o atu leoleo. O ituaiga mea ia tatou te vaai ai. Ioe. I ken kaeo, au apaau logo i tino, o tama lea o vaai, o Pulotu, leaga o Pulotu o laua lea sa la talanoa, Vaai ma Pulotu. O ai isi tagata, o ai isi tagata, saili tagata e igoa ia Samuelu lea na tue leaga o le isi Samuelu na ua maliu. E tou te iloa, o le molimau autū lava le mea lea, o le tama lea o Samuelu. O le tama lea o Samuelu. Ioe. O Ieremia Sua. O le tama lea o Tevaga, ioe, o Tevaga, na, Ieremia Sua na sola i Tutuila. O le alii lea o Tevaga, ia, ma le tama la lea na faailoa mai le uso o se tasi foi o uso faasalalau. Lea faapea na na te iloa o ia foi o le avetaavale, ia, ia, ma toe agai ala sailiiliga i tagata inisinia ia. Tagata inisinia ia, tagata uma lava ia Samoa. Lea tou te iloa na aafia mai lona amataga, ae pei o tagata e oo foi la i le fai news. Le fai news a le TV1. O ia lena lea na aumaia muamua lava le news, lea na aumaia ai le news lea. Fesili, o fea sau ai lau news? O fea na aumai lau news lea? Leaga na taua ai le Komesina e le fai news lea. Ioe. O tagata uma ia. O ai le fai news o le TV1? Faamolemole tatou na e keep-ina uma ia kilipi ia. Saili uma i luga. Saili uma i luga ia, ioe. O Tony Tevaga, o le alii o Ieremia Sua, o ai lisi ia. Toe avatu foi ma Mali. Toe avatu foi ma Samuelu. Ioe, leaga e, ia, a faapea o i ai lava ia mei, si mau i ai. O le kegi o le TV1, tasi lea tagata maumaututu, leaga aisea, o ia na muamua autele news le i fafo. Avatu ai ma Moet. O tagata uma nei, leaga e tatau ona fesiligia Moet, pe aisea, ua oso faalava i totonu i ma ia finauina e le o, ioe. Le a le mafuaaga? Na i ai, sa i ai. Leaga e tatau ona fesiligia uma tagata nei. Afai o lea la o atu leoleo i fafo fai, o outou lena i Samoa faalogologo mai, ia lea ua fesoasoani atu le tatou polokalame i ni tagata mo sailiga. Ioe. Aua ne i galo le alii lea i le 2AP o Vaai. Aua ne i galo. Aua ne i galo Iken Kaya. Aua ne i galo Filipo. Ioe. O Maiga, Lilomaiava. Laga sa i ai foi Lilomaiava i matala nei. Ia ma le au faitala uma ia. Ioe. O latou uma lava nei sa i ai le latou part i le mea lea. Leaga o fea tou te omai ma tou sources, o fea na tou omai, o le TV1, o lea ou te talitonu, o le news muamua lava na faasaua. Ioe, ia ma le tamaitiiti la lea o Vaai. O i la, ua tatau ona saili i ai, po o ai tonu lava, ioe, lena. Ae a oo foi la i le mafuaaga na ala ai ona na manao i ai foi, na manao Fiame e alu Laaulialemalietoa e toe tali ona faamasinoga. Tatau foi la ona i ai. Leaga e foliga mai la o la e manino ia Fiame i le mea na molia ai ia Laaulialemalietoa. Ioe. E tatau foi la ona molia ai ma Tuilaepa. O tagata uma nei o le affiliate i le mea nei. Aisea? Na i ai foi le pa ta Tuilaepa na fai i lona, i lona punipunia fai mai, sa i o, io, e fesiligia la. E ka le lua le vaveao le ngā kupu e le faalavelave lea. O lua faafesagai ma mai foi, ma limoni i o i le Petesa. E sao lau tala alii Tuilaepa. Leaga o le, pei o le kaupunipugi la ai foi. Tuilaepa. Ioe. O Tuau sa ona i le fale o Laauli i le pati a le FAST. A o i foi, o le alii o Limoni, sa i tai le latou. Ae aumai le, o le a le taimi? O le a le taimi e fai ni lotu o Vaega Faaupufai i le 2 i le vaveao? O le lotu na fai i le afiafi po. Ioe. E tatau ona samania uma lava tagata nei. Ma ua oo le taimi e le toe alofia ai ia mea o samania agai ia Tuilaepa. O le taimi e ave ai le samania, tu i luma o le, ioe, tu i luma o le tamai potu na, tamai pusa foi lele e fai ai lana molimau. Ioe. O tagata uma nei, e tatau ona aafia uma lava. Aisea? Leaga na latou fai uma tala i le mea. O Ponifasio, ioe, lea sa fai ma sui Palemia. O le fesili, le a le mea na toe tolopo ai lau tala na ave i luma o le Palemene, na faafofoga uma i ai Samoa, o le a avatu leoleo i fafo e saili. E se a le mea toe, se a le mea toe ioe, toe faa moloaua ai lau tala na fai? Aisea le mea na le fai ai lau faataunuuina lau tala na fai i le Palemene? Fatafalaia e tele lava le mea, ioe. O Faualo. Tatau foi na samania Faualo. Ioe. Aisea? E i sootaga, pei o sootaga ia faava o aiga. Mafuaaga o le malepe, le mafuaaga na ia le fai ai se galuega lelei faa le i le taimi o le mea lea. O ia o le Minisita. O ia o le Minisita. Le a le mea na le tulai mai ai o le Minisita ae fai mai lana tala leai e le aiā ia i le galuega. Faafefea ona tatou omai mai ia ituaiga excuse mafu faapea? Faafefea ona fai tatou faia ia ituaiga excuse mafu faapea? Ioe. Le mafai ona tatou faatinoina ituaiga faanoi, ituaiga alofaga e ai atu ua mafu ae ai. Ioe. E le matagofie. O tagata uma ia, tatau ona aafia uma, tatau ona aafia uma i le sailiga o le mea lea. Pe fia se tupe alu, se alu ai le isi miliona i le faiga o le case lea. Ioe. O lena. O Sam, te iloa, o le taimi e fai e le tagata le mea ia Sam, ua loto e fai se case tuu sao loa le tagata le the number one suspect. Ngai ke iloa, lea ke iloa, lea ke iloa uma, who's the number one suspect? Ia, faaleo ane oe. O le taimi lava e tupu ai le mea ia Sam, le toe iloa se case faia full stop, loka sao loa le number one suspect. Ioe. But o le a ua iloa e Samoa le mea for his safety. Ina, na ona ou faamataosi atu. Na ona ou faamataosi atu, a o Samoa i lo tatou atunuu i le vasega o le Loia Sili ma lana ma lona ofisa, ofisa o Faamasinoga, ia ma le ofisa o Leoleo, o latou tonu ia. Faamolemole, aua, aua ne i ai. Toe valaau mai ia le faletua foi. Ioe. O le faletua o le ua maliu. Le faletua o ai foi si alii. Si faipule lea na maliu. Ioe, tasi lena tagata. Leaga na oo i ai ia tulaga o taufaaleaga ma tala taufaifai ma tuuaia le tagata ua le o toe nofo mai le olaga nei. Se le malie o ia mea. Se le malie o ia mea. Vaai po o fea o i ai le tamaitai o Mona Lisa, o Efo, ioe, tagata o lou aiga, tagata o lou nuu. But ona ou fai atu, leaga o lea ua tatou o e saili ia le amiotonu. O le amiotonu ai, ia lena, o le amiotonu a le Atua na te faamaonia mea ia tatou te tilotilo i ai. Ia o lena, tatou vaavaai ma le totoa, lea ua sue le new leaf, new page o le mea lea ua manaomia e le tamaitai faamasino, ia saeni uma i luga mea ia. Ia, ua tau le ata. Ua tau le ata, ua na o fana ma sapelu mea ia ua tatou vaavaai atu i ai. O mea uma ia toe lalaga uma i luga ma ia o atu ni tagata professional investigators latou te investigate ina ia le mea lea. Ia lena. Malie ia o le malie na ou matamata, foi foi ou matamata i le interview a Kanata mai foi. Ma lana tama o Fonotoe. Ioe. O le mea malie ai, se o lea e malama, ua ata i le mea o le ata a le tagata lea o Fonotoe. O tou vaai uiga o tagata. A tou o ni tou te vaavaai i ai. O uiga o tagata la e latou te iloa lelei lava le latou mea la e fai. Ua galo ia Fonotoe, o lea matou te matamata atu. Fai mai le ata a Fonotoe, Sole, se ou te le i vaai alii lau a. E faamatala mai e Fonotoe, o faapea, o lona uiga, o lea e iloa lelei e Fonotoe le kalapelo o lana tama lea la te talanoa. Ioe. Lea tele nei aso ou te le i vaai alii, ou te le i iloa po o ai le igoa o lau producer ma ata. I le ata foi lele, la e na te iloa lana tama lea la te talanoa o le matua pepelo lava. Ioe. Malie ia, o nofo au faapea sole. O le ata a le tagata, a o le mea la e malie sole. E fai atu lau tama, e fai atu ia le Fonotoe i lana tama lea la te talanoa. Ae ata lana tama ma tusitusi. O le matua actor lava o le tagata sole. O le matuai actor lava o le tagata. Ioe, e galo i le alii, o lana mea ia e fai, e leai se eseesega ma le mea a le tautai ae le fai. O au, o Savea. Ioe, e te iloa gofie lava tagata e i ai tagata faigaluega, o au na faapena. E le mafai ona ou faia na o au ia lau polokalame, seiloga e i ai tagata i tua i masini. Tala moni lava le tala lea e fai atu. Ioe, peitai o lea ua i ai suiga i le taimi lenei. Aisea? Ua ou iloa run ma le tagata e nofo mai i ou autafa na te fesoasoani i le taimi e faapena. Ioe. A o le mea lea e fai e le alii lea, e mafai ona fai, e le mafai, so o se mea e alu i ai fai mafaiga o ia. Ioe. A o le actor la le tagata pei lava e i se tagata se producer o lo o talanoa i ai. Leai ma sina siuleo o se tagata o e faalogo atu i ai. Le pei la e faalogo mai ou talanoa i tua i le matou aiga la e te faalogo atu ai i le leo. Lea foi i le taimi e apese atu ai lau lotu lea te faalogo i ai i le foi i le backinga mai e le matou aiga o lau pese o le lotu. Ioe. O le faamaoniga lena. A i ai foi mea e sau ai se isi i totonu o le potu, e atu te vaai mai ou te tautala, ou te talanoa i le tagata o lea na te help out ina. Ioe. A o le tagata lenei, o le uiga o lau tala, o le matua actor a le tagata, o le poto e act out lona soifua pepelo. Ioe. Actor tagata a pei o le talanoa i se lea la e pue mai e foi e lana tama o Fonotoe ma ata ai Fonotoe i ituaiga ata foi lea. O le malamalama i le pepelo o lana tama lea e fai atu. Ioe. A o le mea foi la se i fai mai ae tau tau akaaka foi lele iloa ai. A lea na fai mai se e alii lau producer alii ua leva ou te le iloa atu lava le foliga o lau producer ou te le iloa le igoa o lau producer. A la ua fai mai, o le tusitusi atu pea lima ma faasino mai. Oka oka e sole. Oka oka e sole. Sole, leaga le tagata sole, o le matua laualelo o le tagata sole. Ioe. O le matua lauasa lava sole. Ah. Ke fo sole, pe aisea e faapea ai. Pe aisea e faapea ai. A o le mea la e fai e ia, e leai se eseesega ma lou alu fai lau fai lau live i le telefoni, le aufai live lea e fai telefoni, leai ma se eseesega ma le mea na e fai e ia. Ioe. Leai ma sana eseesega ma le tagata e alu alu fai lana live, fai, ia, faapena. Leaga foi o lea ou te talanoa atu ua leva ona ou i tua o mea nei. Ioe. E leva. But o si au vaega, ua leva ona fai lau studio. Leva. Ioe. Ana ou le i o e faataotolia au ma ou tea mai ua i ai se suiga faafaigofie mo au, lea la i ai le suiga i le taimi nei. Ae mo lo outou silafia, sa i ai i latou na matou galulue, sa fai lau studio, totogi le pili o le studio, e le taugofie pili. Ioe. Mo tausaga e tele. Mo tausaga e tele. Ioe. I se faautala i ai. Se faautala i ai. Ae sau lenei tagata tau faavalea le lalolagi. O lea e aka mai lana tama o Fonotoe ma fai mai, se o fea e ali oi e le gola. A ka le Fonotoe sole, o ke fai aku interview e se tama o Pulotu. Ai ngofa ma koe fanga kuku i le ulu o Pulotu la. Ioe. Me mo ia fai Fonotoe. Anga pō. O su e polokalame anga pō. Nga kou iloa ai lea o le tala le fai atu. Koe fanga kuku ia e Fonotoe le ulu o lana tama anga pō. E vai lai e mea ta a e se sole. A si onosai mea si send atu le tatou link lea. Ioe, o le uiga lena o le tala a Samoa, ia, i lea foi vaega, sosoo ai loa laia ma le fai mai o le tala a le alii. Ae e pei e faamaite mai lava le alii o Fonotoe. E pei e nofo lava le alii o Fonotoe ma faamaite mai, e utu lava e Fonotoe ia Pulu ae faapa lana tama. Ia oo foi la ina fai mai, tia, o le a ea le mea lea e taua ai le Inland Revenue ma le, ae fai mai loa ma le alii o o le aso 16 o le masina nei o Aperila, o le a tapunia aloaia ai le Blue TV, ia, o lo o feagai ma le polokalame le Tautai Ae. Ioe. Aumai ia le confirmation ua pei e sao moni ma faamaoni. A fai nei la e oo atu i le aso 16 e leai se mea faapena ae faasaga mai le Blue TV su. Le a nei la tatou tala la fai. Le a nei le tatou tala la fai. Me le fai atu ai fai se fai fuafua. Te ita foi te te alu fai fuafua la ta ia lena. A tulitulimatai le aso 16 a o lo o faatino mai pea ia le tautua ma le ma le polokalame le Tautai Ae. Leai se mea e tupu e oo atu i le aso 16 o le masina nei o Aperila. Le a lau tala la fai alii ma se i tau faaonono ae foliga o lau producer. Aua na o lou nenoneno i lau producer. Ae se i fai lau producer pau lava le mea o le usu mai sana pese pe fai mai sana tala tatou te tau iloa ai. Sao na i lau producer. Ae aua e te pepeloa faapea ia le atunuu. O lo o faitio ia tagata fai mai i le result o le faamasinoga lea na uma atu nei, faitio fai mai e a le i le sao ia le afioga i le tamaitai faamasino. A ia outou silafia Samoa, o mea na tulitulimatai e le tamaitai faamasino, o reaction a leoleo ina ua fai le cross examine a loia a Laauli ma latou. Ina ua fai ma fai fesili a le vaega lea, o i na silamio ai Samoa. Pau lava le tala a le isi leoleo na o ai, ia mea sua, I don't know, ou te le iloa. Ioe. Na i ai sau, na i ai sau running sheet. Sa i ai sau notebook? Leai, matou te le faaaogaina. Alu atu le isi leoleo, same story. Alu atu le isi leoleo, mea lava lea. Faapefea la ona tatou omai fai mai e le tatau, e tatau ona maloli moni ma latou. Tietie lua Limoni ma le Komesina i luga o le prosecutor a leoleo, leai se tupe a Limoni na totogi ai sana loia, sana lava loia e ave ai lana tagi. Kou talitonu outou Samoa i fai polokiki faavalevalea, fai polokiki leaga o tagata nei. Ia o lena. Limoni, you can run, but you cannot hide. Yes. O le tala moni lena ma le tala lea ou te fai atu ai. Ioe. Tatou leoleo, maua mai i Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma le lalolagi. Pa ua nei o leoleo, e malo le ofu o le toniga i le masoa, ae leai ni tools e fai ai galuega. Na le uiga o le tools, leai se peni, leai se notebook, leai se running sheet. Ioe. Le uiga lena o le tala. O le uiga o atu i o a latou i ngā leoleo le fai tatou. O i le pei na talatala mai e le tamaitiiti. Ua lava lena ma totoe. E le toe moomia. E lava le mea lea, e tusa pe le aumaia le tala i le toe sui o le tala a le tamaitai o Marie ma tautino ai, o outou leoleo na suia lana tali. E le need ina le mea lena. E oki ai i mea ia, i le le i loutou faatamala i outou tiute fai faale tagata leoleo o le Malo, faatagata mamalu o le Malo. Le i faia outou tiute, feeseeseai outou tali. Le mafai ona outou talitonu mai ina ua alu atu fesili a loia po o cases ia outou. Ioe. Fela la tatou omai ma le fai mai e leaga le tala e leaga le faaiuga a le faamasino. Ia, tatou vaavaai atili i ai. Lea ua faailoa mai le aso, lea ua declare mai e Tuia, le afioga ia Tuia Paepae Fuatogi o le itumalo Safata 2. Lea ua na declare mai ua uma le fono. Maea le fono ma lona itumalo, ma o lea ua tapena mai ia Safata 2. Ua faalogologo i le fono, ae sau ai ma le manatu o le itumalo, e le faia se latou palota. E leai se latou palota e faia. Te le iloa la po o fea le mea lea o le a o atu ai nei ia le Ofisa o Faamasinoga, pe a faapea, o i foi la le mea, malilie, afai ae omai le itumalo e leai se latou palota e faia, so be it. Usitaia le mea la ua fai mai ai ia le itumalo. Leaga foi o le mea foi lea na tupu ia Falealili 1. Ioe. O le omai o Falealili ua malilie e tuu atu ia le mataupu. Ia, ae fai le loto o le faamasino. Fai le loto ma talia ai ia le intervene a le isi Vaega Faaupufai. Faapena foi la i i ai foi Safata 2. O lea o le a aumai Safata 2 e momoli mai ia le latou faipule ma le latou manatu e le toe faia se latou. O lau tau faalogologo lea nei i upu a matai ia sa faia ia upu o le fono nei. Malilie Safata 2, tatou o e ave le tatou faipule e leai foi ma se isi palota a Safata 2 e toe faia. Ioe. Ea. E sao pe sese le tala lea e fai atu. Ioe. Tatou faatalia. Tatou faatalia ia le tulaga ma le taua o mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu. Ioe. O lea ua aumai foi le tala, e sao, e toalima lava sui usufono o lea ua i ai le faanaunauga, e le gata ia latou o sui usufono, a ua i ai ma faanaunauga a itumalo. E aafia mai le matou sui usufono, ioe, Faasaleleaga 3. Pei o lea ua pau ia o sui usufono o lea ua manino o le a momoli atu ma o lea ua declare mai o maua ua o i le FAST, Tuia ma le alii o Fiti, le alii o tai o alii seu, Fiti ai ma Aso, ia ma Tuia Fuatogi, Paepae Fuatogi, Tuia. Laua ia o lea ua confirm. O le isi toatolu, ia se i tatou e le i taitai ia se... O lona uiga, o le taimi atoa lenei o palota laiti, o lona uiga e oo lava i le tausaga lea, sau le isi tausaga, e le i uma lava palota i Faamasinoga o Faiga Palota, ma samemememe ai lava faapea le sui o Savaii, le sui o le Alataua a Tauisisifo, lea e faatalitali mai, ioe, i le 10% ia le tamaitai o Alofa. Ae po o fea e fai ai, mataulia foi o i Falealili muamua, e tasi lava le tagata, po o ai lava e alu atu fai mai e fia run, e tasi lava le tagata lea e faatalitali i ai ia le FAST. O se recommendation a le sa fai ma Minisita, o ia e alu atu ai le tagata e manao e run mai e fai mo ona sui. So po o ai lava la le tagata e manao e sau e run mai i ina, tasi lava le tagata lea e faatalitali i ai le FAST, le Palemia ma le caucus ma le Kapeneta atoa, na o se leo e alu atu ia Toelupe. O ai lava le manatu, le tagata e manao i Toelupe e run, e sui ai na ia, o le tagata lena o le alu. Ioe. Ia, a tatou faalogologo atu lava o le a tofi mai e Toelupe se tamaitai i Falealili muamua, ia o lena. O lena. Ioe, ae aua tatou te fesili mai i le tuafafine o Toelupe, leaga I have no idea. Ou te le iloa po ua matai i ina pe leai. Fai mai Sailele e ave i le faamasinoga Tuia ma tai o ma isi e toe o i le FAST. E sao lena tala. O le toeaina lea o Sailele. Toeaina sole pei a faasolosolo ina valea sole. Ioe. Toeaina pei a faasolosolo ina matua faasosososo. E le faavalevalea ae pei e faasosososo. Ioe. Pei ua faapena le mea lea ua faasolo i ai le toeaina. Ua le iloa faavasega le mea sao ma le mea sese. O uiga na o mea o tagata faasosososo. Ioe. E le ua le iloa le ua le iloa le sao, ua le iloa faavasega le mea sao ma le mea le sao. Ioe. Ae o le a tatou talia lupe o mau. O le a tatou talia lupe o mau, o le a tatou talia lupe o pupula. Ia, po o le a se tala mai, a o ai foi o le a tusilima i ai le afioga ia Toelupe. Aua e le faia se manaoga o se tagata e fia nofonofo afi alu e run i lalo o le faamalu o le FAST. E le talia e le FAST. Ioe. O lea ua faatalitali mai le FAST, po o ai lava o le a manao le afioga i le alii faipule e fai ma ona sui. Ioe. E fai ma ona sui i totonu. Ia, le gata lena, ae tatou se i o tatou talia. O le sao, e sao lelei, o le faaiuga lava ia a le Faamasinoga o Faiga Palota, e le toe, e le oo i le Court of Appeal. Ae ese le auala lea e ui ai Toelupe. Ioe. E tasi foi le mea e tatau foi ona tatou tilotilo i ai. Leaga la a faapea e le mafai ona toe appeal, ae iloa, a le iloa lelei ia e loia, e le sao le faaiuga ua fai. Na tatou o le sao ai lava laia lea. Lea ua ioeina le Ofisa o le Loia Sili, ioe, i lau tau faitau atu i articles ia tau faitau atu i ai, pei o le ua ioeina e loia, e le Ofisa o le Loia Sili, ia le lui, e le o le Court of Appeal, a o le lui e agai sao lava i le faaiuga. Ou te le iloa la po o le a le eseesega o le alu i le Court Appeal ma le challenge lea ua challenge, ia, na o loia. Na o le loia, tamaitai loia sili ma lona ofisa e manino lelei i le auala lea, lea ua taumafai atu ai. O le isi foi mea, atonu e aoga foi le mea lea, se sui ai lea foi. Se sui ai le Tulafono lea a le foi, electoral, a le electoral, le vaega a le faiga palota. Atonu e aoga foi le mea lea, leaga afai lava e uma le faamasinoga e le o tulaga lelei le tali a le faamasinoga, ae o le a tatou o ai lava faapea. Ia, tatou faatalia. Tasi lena mea tele tatou te talia ia Samoa, ia le tulaga o le oo mai o le vaega lea mo lo outou silafia, ia ma so tatou iloa i le tulaga lea ua taumafai i ai le afioga i le alii le sa fai ma Sui Palemia. Ia, po o le afioga po o le tofa ia Toelupe Poumunuku Onesemo. Ae maumau e, maumau e pe ana faapea o lea e matai ai si ona tuafafine, ia le tamaitai o Fuimapuao, Beth, maumau e pe ana faapea o lea e a foi, le gata ina matai ai a o mausali ia sana e mausali ma taumafai o lelei lana, le a le igoa o le mea, monotaga. Mea uma na, ia aua o mea uma na, a faapea e le i matai i Falealili, ia e maumau taimi, e le mafai ona tatou count on her. Mea na o tatou moomooga. Ae a faapea e run mai i ina le tuafafine o, ioe, pe a faapea o atoa uma na mea ia, ia, e tele mea la o le le, o le mautinoa mai i, toe oki ai ma le tatou 10% i ina. Le toe onoono ai mai foi le igoa o le matai o alofa. Ioe. Ia le a le mea le manao sailele e ave i le court le foi la a faamoemoe i lana tama. E ave i le court lea, le a le mea na e manao ai sailele? E ave i le court i ai. Tui ma latou ia ua liliu. Ae se so le Jerry. O i fatia oe matai ia Fuimaono ia ia tuafafine o. Ioe. Se Jerry aua le faia le maso le mea kākou. Ioe. Leai atonu lava i ai se tatou sui tamaitai lelei o le a filifilia mai le afioga i le Sui Palemia. Ioe. Aua e malo mai loa ngā sui tamaitai, oki ai atoa i ngā le ongo o sui tamaitai i fie lo i ngā mali ma le manu. O ke loa ma le sui faatalitali lea. O ke ofo foi i nei tagata sole. Ua le iloa e nei tagata mamā sole. Ki ngā aga fai atu ma le faakumpu, faakalikini, a ua le mafai lava. E se fekagisi mai la i totonu o le fono ma taumafai. Ioe. Ia, ae se i o tatou talia lupe o mau. Se i o tatou fatalitalia. Ia, ae tafiola ae sao, ae sau le tala. E Fuimaono le tamaitai o Fuimapuao mai i fea foi i Falealili. Si tatou talia. O mea mautinoa. Ae, sole, e sao. Ia o le a la tele molimau fai mai e suafa foi ia Fuimaono ia le tamaitai o Fuimapuao. Ia pe a faapea o fai sana, pe a faapea o fai sana monotaga, aua e ese lava le Fuimaono, ia ae le o faia se monotaga i te i ua alu atu le Fuimaono, ia ae sau e le o faia se monotaga. Ae tatou talia, te i o tatou fatalitalia, po o le a se leo, ia, o pei o i ina lava ia le a foi, le atoaga o mea, ina ua tulai mai e matai, toe atoatoa mea uma i le tulai mai o lea tamaitai. Ia, ma le isi mea, si o tatou vaavaai, Afai lava la e leai se sui e toe tamoe, e faaifo'i o le manatu o Safata 2, a o lau faalogologo atu i le tala a matai na sa tautala, aua ne i o tatou faapea, ne i o tatou fai mai e tasi tatou o le aiga tatou, ae toe oso ae se isi e run le palota. A tatou e ave ia, e ave ia le tatou faipule, ma o le tatou e le toe faia se palota a i inei. Safata 2. Ia, o lona uiga, e oo lava la i le HRPP, o ai se isi o le HRPP, ke loa, ke loa le isi mea malie lau tau faalogologo atu i ai. Tasi le itumalo malosi i le afo. A ua matuai liliu lava le malosi o le HRPP. O ai a fia o? O ke alofa si alualu toto le ua tamoe mai le HRPP, le tamoe mai e la magoto. Lea o le suafa o le alii lea sau i le Vaimauga 3 i lalo o le fua le HRPP, o Tuua Malii Tupuola Fomai Faaniniva Sapolu. Ioe. Ou te vaai atu ai talavou si alii. O le uiga o le atalii o le uso le sa fai ma Faamasino Sili, Fomai Sapolu. Ioe. Ia, si o tatou tilotilo i ai. A o lou lava talitonuga, o se itumalo vaivai tele, ae latou toe taumafai e omai e aumai so latou sui faipule e ave i se itu ua matua iloa atu le vaivai o le taitaiga. Ou te matua ou talitonuina lava se itumalo sili ona vaivai, ae latou omai e taumafai e ave so latou sui e toe tamoe i totonu o le HRPP i a foi, palota laiti ia. Ioe. Te le iloa po o ai le faavalea sia tamaitiiti. Te le iloa. Ou te le iloa po o ai ia se vaai. Leaga ou te iloa atu ai foliga. Young, very young. O lana tautala, o ona foliga, ia mai leaga ou te iloa lelei ia lona tama, fomai, si ona tina mai uta i Vailima. Ioe. Ou te le iloa foi la a faapea ua oo i le 40, a faapea se la tama moi, ou te talitonu e le o le matua lea o tamaitiiti, mea na ou te tautei ai. Leaga ou te iloa e a foi, e toe faaipoipo le tama ia le uso lea o Fomai Sapulu ua matua. Ua matua le tama. O tagata atamamai, ae toe faaipoipo mulimuli ua matutua. A o lea la ou te vaai atu i le igoa o le tagata lea e sau i lalo o le fua le HRPP, o Tuu Malii, Tuua Malii Tupuola, lona uiga Tupuola mai totonu o Tanugamanono. Tupuola Fomai, ia o le igoa lea o lona tama, Fomai. Faaniniva Sapolu. Ona nei, o le aso, le aso Lulu o le aso na momoli e totonu o le HRPP ia sia alualu toto. 40 tausaga le matua. E se i tatou vaai la i ai. Tasi le mea e talavou foi le sui o le alii o tai, ioe, tai le la tamoe, le fiti ai ma aso, talavou uma laua. Ia, si tatou talia, si o tatou faatalitali po o fea tonu o le a maua mai ai ia se tali lelei mo i tatou. O Falealili, e le iloa po o ai se... E i ai lou talitonuga e le mafai ona toe tulai mai i ina ia toe tamoe mai le alii lea aua o lea ua aveese faatasi o la tofi ma le Sui Palemia, ma le sa fai ma Sui Palemia, le alii lea o Tuiloma Lameko. Ioe, so I have a feeling ua le mafai ona toe run lena. But ioe, let us hope. I ai se hope ia tulai mai le tuafafine o le tamaitai o tamaitai o Fuimapuao. Ou te talo talo lava ia i ai tulai mai Fuimapuao i sona suafa matai i Falealili. Ioe. Talosia, tatou tatalo, tatou tatalo ma le mautinoa ia maua se avanoa faapena. Ioe. Ia, o lena, Ma le isi mea ia pe tatou te le o mautinoa lava aua na ou na taia i lau faalogo le faamatala a le Afioga i le Palemia, o lo o i ai i totonu ia, there's a possibility, there's a possibility, faasao mai pe se so Toelupe can run again. If pe afai e po o le a se tala mai o mea o lo o tulai mai. So o lea lava la e i ai le hope i le toe tamoe o le Afioga i le le sa fai ma Sui Palemia. Ia pei ona fai atu, o na mea uma tatou te talia i le tulaga o le tulaga ia po o le a lava. Ioe, se o tatou faatalitali ia pe fix se laki ia ona afai nei la o le ua aveese toe fia tatou toe fia tatou faipule 30 31 32 ua alu ese toe 31 la le totoe. A toe malo mai la sui e lua 31 32 33 ae fia le numera e maua ai le 2/3 ma le 34. I think 34 will be the right number for the 2/3. Ia tatou vaavaai ma tatou talotalo ia i tulaga uma ia, ia mo le agai mai o le 2023. E i ai mataupu pei o lea e faatalitali i ai ia lo tatou, le tatou faigamalo mo le faamaonia o tatou sui uma ina ia mafai ona faatinoina 35, 35 or 34. I thought it was 34. Ioe, e 34 fia, o le a le 10% o le 51? O le a le a foi, le 2/3 o le 51? Se i fai ae lau maths pe sao au i le 34. Ioe, o vaega uma na e tatau ona tatou tilotilo i ai. Ma e i ai lou talitonuga, e tusa foi pe le atoa ia numera ia, o lea tutoatasi Fiame, o lea tutoatasi ia Faleomavaega, o lea tutoatasi ia Leatinuu. Ia, toatolu lea o lea tutoatasi. E i ai lou talitonuga, a fai nei se palota o palota ia o Tulafono, e i ai lou talitonuga, faamata e te talitonu e palota Fiame i e tu i mo le FAST. Faamata e te talitonu e palota ia Faleomavaega. Faamata e te talitonu e palota i ai Leatinuu pe afai e tutū pea i lo latou tofiga tutoatasi. Ioe, e i ai lou talitonuga o Faleomavaega e manino lava e palota i le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ioe, pau na tagata o le au tutoatasi ou te manino e tu i le faatuatua i le Atua Samoa tasi pe afai le palota. O le isi toalua, ou te le iloa. Ou te le iloa i ai. O outou ia sole, sole, talia o la e alii le uma atu sole ae sau le hell no. Ia, e i ai le tou aiatatau. E i ai le tatou aiatatau tatou te talanoaina ai mea ia. Leaga aisea? So le o le tatou Vaega Faaupufai e pele uma ai ia i tatou. O tatou tau fai togi maa uma, o tau fai lafo maa uma, ina ia tulai mai ia le tatou Vaega Faaupufai. Ka fio lai le sau sole, e le i uma atu e lata fesili ae vai le sau a tagata sole, hell no. Ia, ngai lelei, ngai sao, ioe. Si mea kākou e faapena. Si tatou mea faapena e le faapea e leai ni pa puipui. E i ai foi lou leo, e i ai foi so tatou leo e ave i o, ia, o mauu foi le isi tagata e, there's a possibility e say yes ai mauu i le FAST. Ioe, pe afai le vote. Ioe. E i ai le avanoa. Faleomavaega, mauu. O sui na o te talitonu au e tutū, even though e kau kūkū mamao i le taimi nei. Ae i lou talitonuga aua e le mafai ona tu o gatotonu. Ioe, o Fiame ma Leatinuu, ia, ou te, I have no idea. Le ua kau mai ia le tatou paaga ma le tatou uo, ia, o le a avatu i ai ia le avanoa. Faatalofa atu i lau Afioga i le Tamaitai, i lau Tofa Muafanua Tupai, ia, o le paaga ma le uo masani a le tatou tautua ma le auaunaga, ia, ua matagofie foi lenei aso i le agalelei faasoa o le Atua. Lea ua foi ua vaai atu sulu o le tino i ou foliga lalelei e pei ona masani ai, o lau teuga, o lou sei, o ou laei, ia, ma tulaga uma faapena. O le tau ou te manino o lena ua faasolo outou ina malulu, ioe, ona o lea ua agai mai matou i le spring, spring lea ua agai i ai matou, ia, a ou te iloa outou na la agai outou i le fall, ia, ma agai atu ai i le tau malulu. Ae manatu Mafanua, i lenei avanoa e te faatalofa mai i lo tatou atunuu ma le faaaloalo. Malo soifua Tuilaepa, malo le lagi e mama. Ia, faatalofa atu i le mamalu o tatou paaga masani o lo o latou maua mai le tatou auaunaga so o se tuluiga o le lalolagi, le auaunaga a le Lupe Family. Ia, faatalofa atu i le aiga Sa Levi i susuga faafeagaiga ma o latou faletua. Ia faapea nai tina ma tama matutua i totonu o aai o maota gasegase, totonu o maota ma laoa, totonu o aai o tagata matutua. Ia malo le soifua maua, alo maia. Ia faapea foi la ia tama ma tina matutua i so o se vaega o le tuluiga o lo o maua mai le ta auaunaga, le loaloa foi o tamalii, fai mo latou le faiva o le faalogologo mai le ta auaunaga i lenei taeao. Malo le tauatai, ia ala maia se i fai le tatou faasoa i luga o galugalu peau o le upega a le lupe faalele. O le a tatou talatalanoa, o le a tatou faasoa, o le a tatou soalepule, iloilo, ia ma faaaliali manatu i mea o tutupu, mea foi sili tutupu, ia ma ni mea foi aua se lumanai lelei o si o tatou atunuu. Ia, o le alo mai ia Tuilaepa, ae ta te le i oloa la le ta polokalame, o sina vaega lea po o sina minute e avatu ai sau faamaisega. Ia. Le faamaisega lea i le i alo o le late Judge Letuposa Sua Fritz Thompson. Ia, o le alo matua la lea o lana afioga, ia faapea foi le tina ia Ella Hall Thompson, o le afioga i le tamaitai ia Toleapai Luella Thompson Enders. Ia, o lea e maua nei le tala, ia ua tuumalo lana afioga ia Toleapai. We used to see each other down in Christchurch. E nofo i lalo i Christchurch. Ia, faamaisega lea i siblings uma, i alo o le Faamasino, ia o le foi sa seei ma le tofi faamasino i lena vaitaimi, ia faapea le tina ia Ella, ia le afioga ia Vui Clarence, Daphne, faapea ia Kevin, Stephen, ia ma Salah Shan o lau classmate i St. Mary's. Maua pea outou le loto ma le filemu o le Atua, ia maua foi le faamafanafanaga a le Atua iā outou, tusa ai foi ma le valaau i le uso matua po o le tuafafine foi. Ia, lena Tuilaepa, na o le pau lena o sina mea na ou fia maua tuu atu ai se faamaisega ia i latou. Ia po o ai foi nisi ua ta le maua le ta polokalame i lenei taimi, o i ai foi ni tulaga faapea, ia talitonu, ia e aumai lava e le Atua le laolao, avatu ai le faamafanafanaga ia i latou uma. Malo, faafetai. Ia, faafetai tele Muafanua. Sole se pei te e inu i la mutu e faitauina ai tā laei sole e kau i sole ka ufu sole. E le gata i lea Muafanua a o le tinā faiaoga po ua lua nei tolu vaiaso talu ona maliu pa talu ai ona o lea pei uma o le vaiaso lenei po o le vaiaso ea lea o le a ia le tinā faiaoga le tamaitai o Faapalepalemata Polly Sooalo Leutele Lavea. Ia. O le tinā e faasino i se tamaitai o Papalii Latafale, ia, ma Marilyn. O Savea fea i totonu o ina i Niu Sila le Radio Samoa, ioe, toe faamaise atu ai, avatu ai ma faamaisega. Na pei uma e faimalaga i le vaiaso fou pe a? Ia, I think o le vaiaso fou, they all had to leave on the 12th. Ona i ai foi ni fuafuaga sa fetuutuunai ai ia le toe taimi o le tinā. O le tinā o lea ou te faitau atu o le CCWS alumni class of 1963 o se tamaitai faiaoga. Tele. I must say Tuilaepa, tulou lava. Yeah. She shaped me to who I am i le gagana Samoa. Okay. Okay. Yeah. Oh. I must say she was a very strict teacher at school. Ia, malo, faafetai. Ia, o le le vaega o ta faamaisega. Le foi la ua e faapai ai. Ia, faafetai tele. Ia, ae manatu o le a ta agai loa ia ta mataupu talanoaina. Ta amata mai ai ina, ta felafoai foi. E pei o le a tele ina lafo atu le uluulu ua faisi leva ona ou tautala ua lua itula o ta tautala se i faisi na ta koma. Lelei Tuilaepa, ia o le a ou amata ia i le mea lea ua aumai nei. Ua fesiligia e le Faamasinoga le mafuaaga na mafua ai le faasalalauga lea sa faasalalau e le Loia Sili. Pe la lea ua fesiligia e tatou faamasino le tulaga lea. A toalua na faamasino o le Faamasinoga Maualuga ua fesiligia le mafuaaga o le faamatalaga a le Afioga i le Tamaitai le Loia Sili na tuuina atu. Ai o se press release na aumai e le Afioga i le Faamasino o le Loia Sili, e sa mai le aso 26 Mati le vaiaso lea na tea nei. Faapea mai la ua faamatitila ai ni mataupu faavae o lo o faavae ai pulega o faamasinoga i totonu o Samoa. O tia au ia na ou tilotilo i ai, o le manaia ia o le auala na aumai e le Afioga i le Tamaitai Loia Sili le mataupu lea. Ona i ai la le fesili ia au lava ia ona ou fesili ae ai, a o a ea mea sa fai e isi Loia Sili ia pe lua ea lea na mavae atu nei? Latou te le i faataatia ni faataatiaga lelei mautinoa ai vaega a le faamasinoga o le a o fea foi e i ai le responsibility a le vaega a le Loia Sili. Ia manatua la, o le Loia Sili, o ia lea o le faufautua lea a le faigamalo. Yeah, moni, moni. So therefore, e ese la le vaega a le faamasinoga. Pe fofo, pe e tulaga mai o le pei e avatu i le faamasinoga le order po o se faatonuga po o se taiala o mea e tatau ona fai. Ia e pei la o le tulaga lena lea na faaalia ai la faapea i le ogatotonu lemu o faiga faatulafono, o le manino ia o le vaevaeeseina o matafaioi i va o faalapotopotoga. O matafaioi la nei e gafa ma le, lea la ua faataatino mai, e gafa ma suesuega, moliaga ma le faamasinoga o mataupu tau solitulafono. Na toe faapea mai la, o le faaiuga po o suesuega pe leai foi ni molimau, o se mataupu na e pau totonu o le faitalia tutoatasi a au suesue ma le itu a leoleo. Ia. Ia, e pei la o le ua avatu ai i, ua lea na sau le faapea, o le tatalaina mai tua o lenei faasalalauga na tuuina atu ai ni tuuaiina mai le faamasinoga, it's a directive, faatonuga i le Ofisa o le Loia Sili e iloilo pe review and consider pe tatau ona faia ni moliaga i le sa avea muamua ma Sui Palemia, le afioga lea ia Toelupe Poumulinuku Onesemo, ina ia faamaonia moliaga o faiga palota i le vaitaimi o palota 2025. Lea la, manatua na pei ona ta taua le ta faatalatalanoaga i le vaiaso lea na tea, ua tele lava ni fesili lagalaga i le mataupu lenei, ona tutusa lelei ni faaiuga ia le nature o le case lenei ma ni faamasinoga ua uma ona i ai le faataatiaga ma fai ai le faaiuga i faamasinoga talu ai, a lea ua ese le tali lea ua momoli nei i le faamasinoga lenei, a ua le pei o i ina lea e lagalaga ai le tele o. O lea la e faapea mai, ua faaalia e le Faamasino Sili ia Satiusi Mativa ma Darrell Clark se taitaia le faamasinoga e foliga mai, o lo lea la e faapea mai, foliga mai o lo o taulai le faasalalauga i taualumaga o le faamasinoga i le faaiuga o le talosaga a le palota a Falealili 1, aemaise lava le tusa ma le $100,000 lea na tuuina atu e le Faamasinoga i le Ofisa o le Loia e iloilo. To review whether charges should be laid, e iloilo pe tatau ona faia ni moliaga. E talitonu le Faamasinoga o lo o fesiligia e le press release le faamaoni o le Faamasinoga. Ua e maua mai? O lo o fesiligia e le press release le faamaoni o le Faamasinoga. Na faailoa foi la e le Faamasinoga le conflict of interest, feteenaiga o aiā a le Loia Sili o Mauga Precious Chang, sa aafia o ia i le mataupu ae le i tofia o ia e avea ma Loia Sili. So, before we go any further Tuilaepa, o lea la ua ou fesili loa la e au, lea la ua ou fesiligia, afai o lea ua tapa le Faamasino ma lana soatau Leiataualesa Daryl Clarke, lea ua la tapa ma faapea mai e conflict of interest ona sa i ai le fesootaiga i le va lea ma le Loia Sili ae le i avea ma Loia Sili. Wouldn't you think, just before you think le conflict of interest a le Loia Sili, don't you think la le Faamasino Sili, CJ, don't you think le case a Faasaleleaga 2, mafai tele le conflict of interest? First cousins, tausoga oe ma Vaaelua. Well, don't you think twice la sa tatau ona e faasee tuagalu ae see atu se isi faamasino. La i ai ia Vui Clarence, it's one of le faamasino senior. Why didn't you appoint Vui Clarence e seeti i le faiga o le faamasinoga lea? E oo foi la le faamasinoga la lea Falealili. Manatua foi la, o Fonotoe lea na mafua ai na ave le mataupu lea i totonu o le faamasinoga. Why don't you think la o lou sootaga ma le toalua o Fonotoe and Fonotoe? That's conflict of interest. Ua pei o le mea la lea lagalaga ai nei, ona lea ua faapea mai, it's conflict of interest. Ah. O le mea taua i le press release lea Maufanua o le pei o le tau faamanino ai le mea tau o le separation of powers i le mea. Ae pei e tete'i ai le faamasino ona ua tali mai le tamaitai Loia Sili. Yeah. Ua pei o le mea lea lea ou te fesili ai. Pei o lea ua first time ever ina ua seeti le faamasino le Loia Sili ma tilotilo loa i auala e develop ai lana Matagaluega lea iloa ai, you know, e le o sao ia le fuafuaga po o taiala ia ua faaaoga a. Pei la o le mea lea e aumai faapea o le lea ua avatu le faatonuga a mai le luga i le faamasinoga directive. Aua o le mea lea ua aumai, it's a directive mai le faamasinoga i le mea e tatau ona fai. A o lea la e faamanino ai, e le responsible le faamasinoga agai i le Loia Sili. O le o le Loia Sili e tali i totonu o le tatou faigamalo. Ioe. Ia. Ia, o lea foi la e faapea mai isi vaega, o le mataupu tau le va o tagata solitulafono, a, ma le manatu faatauvaa i le faamasinoga. Pe faapefea foi o i latou o lo o i ai, like contempt of court. Ua toe tuuina atu e le faamasinoga le mataupu 100,000. Le 100,000 ala lenei lea vevesi ai i le Loia Sili mo le iloiloina pe faafefea ona faafoeina auā e pau i lalo o mataupu o le va o le va tau o tagata a. Lea la ua uunai agai le afioga a le Loia Sili ma lana vaega i le toe iloiloina pe o le a le tulaga o ni moliaga e molia ai le tupe lea e 100,000. O lea la ou te fia fesili ai la e au Tuilaepa, o le a se tali a Tuiloma i le 100,000 lenei? Na tali Tuiloma ua i ona aao se tupe, ua faamaonia ua avatu se tupe mea. Lea ua fai suesuega ma feteenai uga'i i o ma o e faia ia moliaga, ae pe ua fesiligia la le sa faia le tagi. E le gata i le na faia le tagi, a o le fafine a le toalua o le isi faipule na avea le tupe. Tagata na, ua le taua o le fafine na avea le tupe. Pei o mea uma ia e tatau ona au i ai suesuega. Lea la le i fai ni suesuega aua lea le aumai se tali a ai foi a a ai le igoa o le tamaloa Tuiloma. Tuiloma. E le i faapea ua oti mai ua ua na tago na, he received money. Na ke le i aumai se tala faapena. O lea foi la ua faapea mai ai la le isi vaega o fesili ia a le Faamasinoga, ua faamautu mai e le Faamasinoga e faapea e 53 molimau sa tatau ona molimau i le talosaga o le palota a Falealili, o lo o faia i ai le ua latou le usitaia le Faamasinoga contempt of court. Ma faapea mai la, e le faapea foi la ua uma le Faamasinoga ona uma ai lea. O lo o faapea o molimau nei sa tatau ona molimau, e le i oo atu, ae e le uma ai i ona valaauina le mataupu lenei. So o fea la le mea e gata ai le... Lea la e toe faamanino mai ai, a warrant of arrest po o subpoenas, tusi saisai ma pueina faapagota faaupuga faafaigofie, ae na o le toatasi lava le molimau na tulai i le Faamasinoga i le fofogaina o le talosaga. Ua faamavae ia o pei la o i i fetuaiga ia ua aliae mai, o lea la ua faapea mai ai, ua faamavae ai la le sa sui le Loia Sili vaiaso lea na tea nei. Ua faamavae le Toa Faiga Fong ma le taitaiina o le Ofisa o le Loia Sili i le mataupu o Falealili. Lea la ua suia ia Violina Leilua. Ia, o le a le mafuaaga o le step down o le alii? O lea la faapea o le aso, na tulai ai la ia le tausala le ia Violina Leilua, ma faailoa i le Faamasinoga ua faamavae aloaia le Toa Faiga, ma ua talia ai la le Faamasinoga e le toe avea la o ia ma se vaega o le mataupu o lo o feagai nei. E toe faamanatuina lenei mataupu o le aso 2 la o le vaiaso fou. Aso 2 o le vaiaso fou lea la a toe faamanatu, toe faailoa ai le mataupu lenei. Sa ou suesue atili la i ai Tuilaepa, o lo o i ai se vaega e faalatina, faalatina, I can't think of the name now. Na ou tago nei tusi a lea ua ou fiu e tusi. Ae ina Latin language? It's in a Latin language le totonu a. So I went and researched further. Ae maua mai la i le faaliliuina faa-Peretania o le friend of courts. It's the friends o le court. E manatua la, o lea la ou te fesili, e le o taua ni loia po o ni faamasino. But the common sense will fit in here. O lea ua avatu le sui lea o le sui o le Loia Sili, lea ua faapea o le friends lea o le, le faapea o le faauo o le fale faamasino. A court. Ia, le court, ia le tama lea o le Toa Faiga. Ae manatua la, o le case lenei, o le suesueina e leoleo, o le sui palemia, o i e tu ai la le afioga a le Loia Sili a ea. Manatua o le ofisa o le Palemia ma le Kapeneta, o le latou faufautua le Loia Sili. It's conflict of interest le avatu o le tagata o le ofisa o le Loia Sili. O ia lea lea na te lipotia ma ave uma mea i o le ofisa o Faamasinoga. Pei la o i la lea na taofia e le Loia Sili e le toe tulai ia le Toa Faiga e fai ma lea tulaga, lea la ua sosoo ai loa ma lana faamavae. Ia. O le pei o le mea lea o lea ua tele ai tala tagata i le taimi nei. Ua le tuumamaina e le Loia Sili mea ia. O lea la ua pei ua faapea mai ai o le loia lea Laauli sa tu mo ia. Ae leai, lea la ua tatou vaavaai i le mea, mea ia o lea na tatau ona fai e le Loia Sili talu ai. E mea tonu lava lena Tuilaepa. O se vaega e fia faasao, e ese lava le counsel a loia a le afioga i le alii Palemia ia, tu mo ia. O le tulaga sa i ai ia Mauga mo le vaega o le pati. E le faapea o se personal lawyer le afioga i le alii Palemia. Ia o le tulaga lena lea e i ai nei, ua le fesiligia ai nei la, ana le tulai mai nei la le tatou Loia Sili lea, o lea faatoa iloa ai na faamavaevae eseese uma vaega, tofiga ma le mea e accountable i ai lea Matagaluega aemaise le Ofisa o le Loia Sili. O lea la na ou fesili ai loa, o afai la o lea ua ave le tama lea e tau o le Friends of Court, na ou sailia uma la o a tofiga o a. He reports everything mea o le case lenei o le faamasinoga. Ae manatua, o le afioga a le Sui Palemia, o le faufautua lea a le Malo o le Loia Sili. Ia se vaai la le tele o le aafiaga o le foi. No wonder na i ai le taimi muamua na toe fai le mea lea, ae alu atu le alii nofo i tua ae i ai le taimi na present ina ia le ofisa o loia. But he sat right behind. Na o le au tamaitai na sa nofo sa na present ina ia le afo ia le ofisa. O le ua sui i le tausala lea o Violina? Violina Leilua. Okay. Ia, tatou mataitu le vaiaso fou, a le faapea o le a toe faamanatuina i le aso Lua o le vaiaso fou, ina ua uma le tatou Easter Monday. O lo o tau i ai i nā se maga o le vaega lea o le afioga, aua lea ua tatou iloa uma ua faaseetuagalu ia le afioga i le Sui Palemia, le sa fai ma Sui Palemia. Lea ua alu ese ma lona tofi Minisita, alu ese ma lona tofi Sui Palemia. E le o tauagina i ina se mea foi lele o lo o tulai mai, o lo o tumau pea lona tofi faipule, ma e ono toe run faafaipule i le palota. Ia, mea sili lea ua e aumai e la skip la le isi mea lea la o avatua le mea lea. Faamavae aloaia le afioga a le Sui Palemia, Toelupe Poumulinuku Onesemo. Saunoa le afioga Toelupe faapea, o lana faaiuga e faamavae, o lona faialofa lea puipuia lea o le faamaoni o le Malo ma lana Kapeneta atoa ma fai o faiga faaiuga. O lea la e faapea mai, le faapea mai, peitai, ae peitai, e lua ni lui faaletulafono o lo o ia tulituliloaina e faatatau i le faavae, faavae le lona lua ia taofia, which is la o le challenge la lea, ia taofia le faaiuga a le faamasinoga faafaiga palota na faaleaogaina ai lona nofoa seia oo ina faamalieina lea la e fai seiloga e faamalieina lui lea ua submit. There's been a submission, ua uma ona submit faatatau ai la lea i challenges ia e lua. O le faaiuga o le Faamasinoga o Faiga Palota, ua nofo sala Toelupe i se faiga faaalatua ona o se togi, o se tagi $150 na tuuina atu i se ugaalii e le i maua, e le i mafai ona auai laua i luma o le Faamasinoga. Ia pei la o i la lea e i ai le feteenaiga, lea na ou taumate pa o le te iloa le suafa matai Magele. E se Mauili, Mauili? Mauliu. Mauliu, ia. Manatua foi la sa i ai foi la le case i le afioga ia Magele lena. Lea la sa i ai aiaiga o Tulafono e le toe afaina le sui tauva pe a faapea o se tagi faapea o se tagi lea ua faasaga iā ia o ni faatosina, ae maua mulimuli ae e le o le sui tauva na avea le tupe i le tagata lea, e leai la se afaina i ina. Ae a maua, a faapea o le sui tauva na avea ia, e sala lava la ia. Ae a faapea e maua ae e ese le tagata na avea a lea ua tau ai faapea o le komiti o a, lea la na i ai le Tulafono sa manino ai. Ia pei o le toe talosia, talosia o vaega ia lea faapea mai, o lea la ua tuu ai la le lui lea. Ia aua e Tuilaepa, e le i test ina evidence nei, na o mo mea o fasi laupepa. E le mafai e le afioga le loia le afioga le they can't cross examine a piece of paper. Ua lea na faapea mai la le Faamasinoga, o se mea muamua lea ua tupu i le fai o lea ituaiga faaiuga. Yeah. Well, afai la o se mea muamua lea kau, la kau langa challenge le kala langa. Pe afai o se mea la lea la i ai le lui la lea ua ave le afioga i le alii Sui Palemia. Ae e le o faapea la na o lona tofiga faa-Minisita ma le Sui Palemia, ae le o step down mai lona tofiga faafaipule. Ua tasi la le mea mo fanua, Na ou faalogologo pei ua fai ma mea e ula i ai le alii lea o ai Fonotoe i le amount of money 150. O le 150 foi lele leaga faavalea ai le ulugalii lea, ia ma le 150 lea o faapea e le o atoa, le o atoa tufa ua uma le tupe a. But se tatou auiliili pea tonu la, po o fea tonu la o pau i ai le 150 lea. A o ai foi la, tusa o ai le ulugalii lea na avea le 150. Ae ke iloa na fai se tala faapea, tautuana, e ke talitonuina koe ngā tala faapena. O au ia Tuilaepa o le mea o fai atu ai. How can a couple disappear in a thin air? Ah. Ua fia masina o tulituli, faafefea. E le mafai ona nimo seiloga e o i fafo. But no doubt, there's no record e faailoa mai ai ua o i fafo le ulugalii lea. O le fesili la lea e fesili ai nei, was there a couple? Po o le mea ia na o le evil ghost le mea na o se aitu e le vaaia. Ia ua pei o le upu lea o lea pei na take e le faamasinoga. O le upu lea, ave le tupe, ma le upu, tautuana ma oe le palota. O le fesili, did they really say that? Ia ua e tilotilo foi la lea na faapea mai, o le saunoaga a le faamasino, le faamasinoga lea, e tulaga mai ai faapea mai, e le i tupu muamua lea ituaiga talosaga i faiga palota. Unprecedented circumstances of the electoral petition. But then why? La mo laina faaaoga pe afai e le i tupu muamua. A o le fesili foi la, na tou o toe ao tele mai uma tele o isi faaiuga similar i le faaiuga nei, lea la i ai cases nei. Lea la ua maua le upu faalatina lea, o le amicus curiae, Latin for friend of the court. Faalogo la i ai tiute tagata lea. It's a person or an organization not party to a lawsuit who assists the court by offering information, expertise, or arguments, usually through a brief. They provide insight on legal, social, and economic implications to ensure a fair trial and a proper administration of justice. So how can a proper administration of justice, knowing very well o le ofisa o le Loia Sili o le faufautua lea a le Faigamalo, a o lea la ua tulai le Sui Palemia o ia lea e i totonu o le Malo. So how is this happening? Ou te faafetai la au i le Loia Sili ua ona taofia. O le uiga la o le tala, a ka'u la le tagata lea o le friend of court, lona uiga o le spy a faamasino. Well, that's how we see it now. E sao. Well, that's how we see it now. Ua le ua aumai i tiute o le tagata lea. It's a person. Yeah. Le la, yeah, le faatoa faafetai le ua taofi le afioga i le Loia Sili. Faafetai, faafetai lea la ua sao le tulai mai o le tamaitai faamasino sili. Ah. Loia Sili, ioe. Ua e nofo ma tilotilo i ai. O ai le loia a le Malo, o ai le faufautuaina le Malo, o le Ofisa o le Loia Sili. So faafefea la na toe avatu le tagata o le Ofisa o le Loia Sili e na te pasiga information o le faamasinoga. Ua leai se respect, ua leai se le taualoa ai la ia le vaega lea. E faafetai tele le tamaitai o Mauga. Faafetai ia Mauga e le i loga na tulai mai e le i leva sona taimi, a lea ua tele la mea taua ia ua vaavaai i ai le atunuu. Faafetai. Ia, ka faasolo mai pea i ni ta. Tago mai la ia i le ugali'i, e malie tele a le mea lea Tuilaepa. O le faapea mai, a couple yet to enter a plea on drug charges. Ae o le couple lenei, o Afualo Darryl Mapu, o ia le sa sui komesina o le vaega faiga palota, ma Anasii Mapu o lona faletua, sa i ai e galue foi tusitusi i totonu o le Malo. E le o ioeina o la moliaga i fualaau faasaina atoa ai ma le umiaina o ni auupega e le i laiseneina. E la te teena. O lea la te teena, a. O lea la ua tatala la i tua ia le faletua lea. Ae o lea ua toe momoli la Afualo i lalo o le vaavaaiga a leoleo i Tanumalala. Ia, o lea ua faatonuina la lona faletua e surrender uma ona pepa malaga today ae le i taina le 4. Manatua foi la lea sa i ai ma le isi tausala lea sa maua faatasi ma Mapu i le taimi lea na raid ai le teine lea Fanueli. Recent? Ia, ne manatua le moliaga muamua lea la e aafia ai foi la le. Ia, a lea ua uma e, ua leai, a lea ua aafia ai foi ma lona toalua. I le tulaga lea ua pei o si alii lea lea na faatau i ai le fana o le plot kio lea. E i ai le, e i ai le tusitusiga na ou vaai ai, pe a ma le 2 tausaga, 2 tausaga, 2 vaiaso. Ae e pau lava lau comment sa fai ai. Talosia, talosia, aoao mai uma ia faamaumauga nei, aua o mea uma nei e fo, e tusa e fai lau tala lea e le i faia le faaiuga o le sailia le amiotonu. Lea ou fai atu, aoao uma mai ia evidence na, aua e aoga e uma le case o le sailiga o le amiotonu, ae aliae le case o le sailia po o ai na maliu ai ituau, e maua ai la i i evidence ia e aumai e le tama lea. Ia. O nei la. E taua le taua la galuega a leoleo e fai i le tama lea o Mapu. Ia. O le a tonu le mea ia aua ne i out information po o a ni tulaga e tatau ona puipui ai. Saunoa. O nei lea na aumai aloaia ai e le Faamasinoga ia le latou mataupu tusitusia la lea i le case a Falealili a. Oka, it's pages and pages and pages. Le foi la aumai ai ma le tulaga lea le Faamasinoga lea o le a foi le sailia o le amiotonu. Ua ta fiu e scroll Tuilaepa faapea, leai se taimi e faitau ai. It's pages and pages ia faaiuga a. Ae pau se vaega na ou aumaia ai i le faaiuga na na aumai nei, tusa o lea ua aumai aloaia ai la ia le tulaga lea o le ua the order ia tatau ona vave fai aloaia loa se suesuega. Faatonuina e le Faamasinoga se suesuega fou i tuuaiga o le hit and run ma le fasioti tagata e le i foia. Mea fou lava. Yes. O le order fou, pei se breaking news le aumaiga o le mea lea. Ia. Nei le uli na aumai ai. E te iloa, leaga e le faapea o le faamasino foi e tai pei o taua, tai pei o tatou o le tagata soifua. O lea e faalogologo mai le faamasino i tala o lo o fai atu i lana faaiuga na fai i le faamasinoga. Faafofoga oe Tuilaepa lenei faaupuga. Ia. Fai e mai fea le toeaina faavalevalea Amoso, fai e mea ma'i lele o Puloku, e fai e le isi ulu poo ai aisa lele o Mauake, fai e Limogi. Fai foi Tuilaepa. Ia, te la le upu le fai mai. O te le kaliaga, o te le kalia le faaiuga o le faamasinoga. And who the hell do you think you are? O ai oe la e le talia? Ae kusa pe ke le kaliaga. If worse comes to worse, e molia oe faamaonia oe, so be it, alu loa alu nofo le hotel o Tanumalala. E le faia le mea e te manao ai. Lenei faaupuga, all of them, matou te le talia le faaiuga a le tamaitai faamasino. A foi lea ou te fai atu ai le tala ai o le mea lena o la e faalogologo mai le tamaitai faamasino, le koe sau loa le order lea. Ioe. Ioe, e le valea le tamaitai faamasino. Ua ova le lē mafaufau, a. Ia, o lau au, ia, a o ta i ai lava i le mataupu lea, o lau au fautuaga, a, fautuaga faale-tinā i le tulaga lea, lea ua faafofoga uma Samoa i lafoga, i lafoga nei ua lafo agai i le faamasinoga lenei, i se puipuiga malu o le Afioga Tamaitai Faamasino. Aua e tatou te, tatou te le iloa mea tutupu o le fili o le tiapolo faaseseina ai le mafaufau o tagata ma i ai faaosoosoga, faaosoosoga a Satani. Ia e i ai la le polepolega la lea e fai alofa le Afioga i le Tamaitai Faamasino. Ia. Saunoa ia. Ia, o le tulaga na, o sa'i mea atu le pa se i o tilotilo a. Ia, o le tulaga lena i ai, o lea la ua aumai e loa ua tatau ona fai se a foi, le poloaiga lenei ina ia fai ai loa le suesuega. Ma o lea foi ua manino le aumaiga e le Afioga i le Tamaitai Faamasino, a, ia i ai ni tagata e tutū tutoatasi latou te faia suesuega. Which in other words, simple, avatu tagata suesue faapitoa i inei i Niu Sila po o Australia latou te faatautaia le suesuega lenei. Aua a tilotilo i ai, lea e faapea mai, pei o le mea tonu lava lea lea ua i ai le faatatauga a le tamaitai faamasino, ona ua faamaonia, faamaonia le afioga i le Palemia, faamaonia ia le afioga ia Fepuleai, Faimata faapea foi Lio, faamaonia o latou suesuega ia sa latou tapenaina, e le o ni mea faufau. O mea na tapena, tuulima atu i afioga malu o le Malo e fesoasoani i le latou galuega. A o le a le mea na oo i ai? Ua uma aega, ua le fesoasoani, a ua faasagatau mai ai loa. Lea la ua faapea mai le Faamasinoga, ua faamaonia e le ni mea faufau, so therefore, fai loa le isi laasaga o le suesueina o le maliu o Ituau. Ae te iloa le the most powerful statement nga ia i ngā vaega, o le suesuega lea na fai e Lio. Yes. Lea la ua, o lea la ua mautinoa, e le se mea fafau, not a conspiracy. A lea la ua E magalua ai la i ina le vaega lea alii Tuilaepa. Le uiga la lau tala, e faaaoga nei i le molimau le suesuega a Lio lea na fai. Faaaoga nei, o lea ou te na ou faalogo i latou lea e i ai kopi o le suesuega lea, o le kopi e loka ai le tagata. O le suesuega e loka ai le the number one suspect. Yes. Pei la o le mea la lena ua vaai ua le mapu. Ua le mapu le sau i luga e declare lana innocent. Yes. Ae o le mea tonu lava lea ua nofo ai ia ma toe faa-innocent ia ae le i faia e faamasino. Mea o si ona vaivaiga lena. Tusa lea ua pei ua inaina mai ma tau mai lona innocent i tagata. A ua faitau atu ai e le e le lalolagi, faitau atu ai i Samoa, toe nofo ai ma toe tau. Na tonu lava. Na tonu lava. A o le leaga foi, o le sau o lenei, e sao ia ua mental, o lau tala lea na fai atu analeila. You know, I can see that you guys are all mental up here. Mai o oe o Tuilaepa o Fonotoe, you know, na fai loa lea o le feagani. E ese, ese le, le faatoa iloa i le tele o tau feaai o taifau ia ua amata ona mai i luga. Le isi mea mafanua, ae le i faaauaua ta lipoti mai ina. If you really think about the lipoti a le tama lea o Sam, faamatala lelei e Sam lona savali i totonu o le fale, o le pito lea e i ai le fasitepu, o le pito lea e i ai le, o lona uiga, a omai nei la leoleo faapea, ave la Sam i o i le fale, sole, e tusa pe le i fai mai ia, o au a ia, o le faamatalaga mea le alii o le fale o Limogi o i e i ai le faitotoa o i e, sole le matua mea moi ia lau faalogo. Tailo i ai. Tuilaepa ua ou la fau. Ina ua manatua ae le i faia le case. Ia. Na muamua mai le case, na muamua i Samoa le case. Ia, Le la sa talosaga le case na o se avanoa o ia, na o ia ma Sam. Ia, o ia sa ia ma se tagata faa-interpreter. Le na tata'i e Sam le faamatalaga mai le amataga, mai le amataga. Ae manatua mai la, ua 3 tausaga talu na tupu faalavelave. Ia. 3 tausaga. O le tala a le KC lea na faailoa, ina ua tata'i ia every step of the way is in fine details. Yeah. E matua'i ta'u uma, pēlā na e saunoa, ina ua oo i le fale o Limogi, o atu i le fale, liliu le itu tauagavale, alu i luga i le stepu, o atu i totonu, everything in fine details. O le upu a le KC, o le molimau a le tagata na vaai tonu ai i mea na tutupu. Not a hearsay. Yeah. Because he can see, oh yeah, o le pō lea na o latou, o le lagu lea o le mea na ou vaai ai, o le lagu lea, you know, it's a witness, o le eyewitness, he saw it himself. Yeah. Mai, se, se, Yeah, vaega lena ka pa i le isi vaega o le case lea. O sa tatau ona o le faaupuga la lea le aumai e le afioga i le tamaitai faamasino. Sa tatau ona muamua suesue le hit and run. O le case lana a lea ua e moa ia, o le muamua suesue le defamation. Ae manatua, la, le defamation e mulimuli, a o le hit and run o le mea ua uma ona tupu a. Lea la e faapea ai, e le i faia le suesuega, ua tatau loa ona fai, that is a priority le taimi lenei. Ia o le mea faamamafa la lea e sau ai nei, aua ne i tuua se maa e misia, ona o le toto o le tamaitiiti aoga ua maliu, ma ia lagona e tupulaga talavou ma le lumanai o tagata Samoa le saogalemu o latou olaga faaamaoaoina ma puipuia i latou ma ava i le atunuu. Ia manaia ai foi la le feau lea ua aumai ai e le afioga i le tamaitai faamasino, ia lapataiga foi la i alo ma fanau, a pei foi la le tulaga lea e i ai le tamaitiiti o Ituau. Ia, ma le faapea la, o lea la la aafia ai loa le suesuega, ona o lea na faailoa na avatu se fana iā Sam ina ia alu e tagata valeina ai le afioga ia i le tatou Minisita, ia aemaise foi ia le foi sa avea ma Minisita o Galuega Tetele ia Olo. Ia. O lea la e aumai manino ai i i, o le faaiuga lea a le tamaitai faamasino. The police chose not to investigate the allegations, hence why the court, lea la i ai nei le tele o le faafitauli lea e tulai mai. Ua ana faatino lelei suesuega a le malu o le Malo, e leai ni tulaga. Ma lea foi la faapea na faamaonia mai e se tagata taitai, le superintendent lea o Tupai Lelei ma Lefaga. Faamatala lea na te faamaonia, na fai le tautalaga a Sam i le fana 45. O le fana na ave faamalosi lea la e maua mai ia Afualo lea Daryl Mapu. Le plot ia le le afioga le. Ma faailoa mai la e le tamaitai loia ia Maposua Tania Toailoa, o le taupulepulega o le fasi o tagata i le mataupu lea i le afioga i le Laaulialemalietoa faapea Olo, o se mataupu ogaoga sa tatau na ave i ai le faamuamua e suesueina, ae paga lea, ua leai se, ua sese le auala na faatino ai tiute fai a leoleo. Te silafia oe Moafanua, pei e toe nofo nei ma e tilotilo le picture atoa o le mea. E aafia ai le mo le mea o totonu mai le Palemene. Ae tilotilo ane i ai i le sootaga lea foi na maoga i le isi taimi le sootaga mai tua ia Maile. E mafai ona tatou tilotilo atoa i le picture lea, lea lava e afua ai mea faufau nei. Ioe, o le mo sootaga o aiga i suafa matai, o totonu amata mai ai totonu i tulaga ma mea feagai totonu. Lea e mafua ai ona fai atu loa le tala a tamaitai sa Palemia, alu e fai ou moliaga. Pei o mea uma ia ta te taunofo ma toe taumafai e fesootai uma lava mea uma ia ma le hand picked le sa fai ma Minisita o Leoleo, o le sa alu atu faigofie ia o le alu atu o le Komesina lea, ae faamavae ma le sa Komesina muamua. So mea uma ia e tau i ai le tatou vaai, ma tatou taumafai e read between the lines, tatou iloa laia lea. Le e talanoa fua le isi o vaega i mea tau conspiracy, e taatia i i. O le uiga Moafanua, aumai pea se talagona. Leaga o lea ua aumai le tamaitai loia, le tamaitai faamasino. Fai le order o mea fou uma ia, toe fai atoa le mea, toe saili loa le mea. Le a sou finagalo? E tatau ona toe aumai totonu le leo i Ken Kaya. Tuilaepa, o le mea sao lava. Faafofoga mai le afioga i le alii Palemia. E le o taua ni leoleo, but it's common sense. It's common sense. Mafanua, o oe ngai e le o se leoleo, o au e leoleo po. It's common sense. Ia, Lea ua faamaonia, lea ua faamaonia e le faamaonia nei tuuaiga the conspiracy, faufauga mea uma nei na defamation. Lea la ua le faamaonia nei tulaga i le afioga i le alii Palemia, lio faapea ia, ia foi, ia fepuleai. Toe toe manatu lea i tua i lafoga a tamaitai ia Fiame. Le a le tala na fai e si toeaina o Laaulialemalietoa? Alu e tali ou moliaga. As if, as if ua ia mautinoaina lava e falepuipui ia, ia le Laaulialemalietoa i ona moliaga ia. Le a nei la lau tala oe lea Fiame Mama Bear? O lea ua aumai le faa, lea foi le faaiuga a le faamasinoga e solofua e le o ni mea faufau. E le o ni, e le o ni mea taufaaleaga mea uma ia na fai. Na fai le suesuega i ala o le amiotonu, tuu atu i lima o leoleo ma le Minisita o Leoleo, Komesina o Leoleo fesoasoani i le latou galuega. A la lea ua manino nei, le matuai manino lava ai i le taimi o le faamasinoga, leai ni notebook, they couldn't care, they couldn't care less. They, faafefea lana mamalu ia, ia faaiuga e fai e le malu o le Malo pe afai o le tulaga lea. Matuai manino le auiliili. O lea la ou te fai atu ai, o i latou uma sa involve, o i latou uma na involve from the get going o le mataupu lenei, sau ia Ethan Kyle, vave na faamavae, liliu mai, ese i le recommendation a le PSC, na avatu i le tagata e agavaa e Komesina, o le a mea na oo i ai, handpick lava e Faualo ia le, le, foi le Komesina. A luiina i totonu o le Palemene, o le a le tala, faavalevalea o lenei tala, faapea mai, se ou te le aiaina galuega. Oi, nana alu atu e, nana alu atu e see ia seevae o le tofiga faa-Minisita, claim le totogi, ae leai sau galuega e fai. Ae faapea oe le te faavalea tamaiti e le i aooga. Tulou a le faafofogaaga Samoa. Ae faafefea le tapuaiga tama ma tina matutua o le aiga Sa Levi o lo o nofo tatalo ina ia manuia faiva o le faigamalo. Ia, o le tulaga lena ia Tuilaepa. O latou uma nei mai le amataga ia Ethan Kyle, e oo ia Faualo, e oo foi ia Fiame, i latou uma nei. Ua Samania uma. Uma i totonu. Tusi samania uma latou. Ua foi la, e fana tatou iloa uma. Taimi, se ua tiga taliga tiga mata. Sau i luga ia le toeaina Amoso lea o mai fea. Sau i luga le tama mai lea o Puloku, le mea homeless. Sau i luga le imogi i latou. Trying to determine langa ia innocent. Sau i luga Mauake lakou. La me te involve ai foi Mauake. Na e, na e aafia. Ua, ua e iloiga. E o ngā kakainga e Mauake. A le ulu po o le ua pe ua vai sa lafalafa o le fuamoa le ulu. Tele. You know, o la me te interfere ai fua oe. Na e interfere mai le amataga. E le o taua lou igoa i mea nei. A o te iloiga, ua e maua loa ia le ulupoo lea o Limogi, maua foi ma oe i fualaau faasaina. A fesili foi la, le a le mea lea nga pugipugi e Tuilaepa Limogi? Le a mea nga pugipugi? Leaga e matuia lava le tuuaiga e Tuilaepa o le oga o le tama lea ua maliu, tuia. O le tuuaiga a Tuilaepa, o le tama lea na paki i le fale o ai foi. Fale o Laauli le po lea na maliu ai. Na ona atu i, alu atu soa i ina, a o Limogi, la i tai le, i Petesa, a o le 2 le vaveao na tupu ai, e le i fai ni faigalotu i le taimi na o le 2 le vaveao. Ioe. E toso atu ai a ma le toeaina Amoso lea. A. Ua manatua lea la aumai faafetai, ou te faafetai aua foi le Tuilaepa. It's God's timing. O le taimi o le Atua. Lea ua palemia le afioga a Laaulialemalietoa, ua faapea foi ona aapa mai ia Niu Sila e manaomia le fesoasoani. So, le laa atu leoleo. Ese le fetaui o mea. A. Manaia foi si ma talanoaga ma si uso, tasi o uso nei, nei le aoauli. Manaia ia, e aumai foi le mafaufau, le mafuaaga na faapea ai Fiame. O le mafuaaga foi lele e iloa lelei e Fiame le tagata na tuu atua le avanoa ia te ia. O le tagata na tuatua, ua sau la e tietie i le nofoa, ae le o ia te ia le fully authority e na te faia ai ana faaiuga. E fai atu ana faaiuga, ae i ai le tagata le pei e lavelavea ai ia ana faaiuga. O le tagata na tuua ia i le nofoa. O ai la tagata na tuua ia i le nofoa? Lea ua fai nei ma Palemia i le taimi nei. O le mea lea pei o i, tasi foi lea mea e tau tilotilo i ai, o i na elieli ai, ia matua aveese atoa lava le mea lea, ae tasi le tagata na te le le authority e fai toatasi ai ia lana faaiuga. Ia o le mea na ua maua. O le mea la na ua maua, ua le, ua taumafai e aveese completely ia Laauli na tuua ia i le mea lea. Lea la pei e sau ai ma sau ma le isi alii lea sa Sui Palemia. O la ua uma na ona omai lava tietie loa. Na ona omai lava tietie loa. A o pei o tagata ia o lea tasi nei tagata o lea e i ai i totonu o mea faufau nei. Tuilaepa, leaga le mea e ese le faigata. Leaga le mea e ese le faigata o lou faatuatuaina o le tagata, ae sau le tagata e toe faalata le tagata lea oi. Okia. Pei la o le mea la lea le tupu ia Fiame Mama Bea lea. Lea na na sau ai na saofai i luga le saofai i luga le maasalafa o le tofi minister, tofi palemia. La, leai sana galuega na faia. E le i alu le road show a le Aiga FAST. Le i alu. Le a le mea nei? Sa vavali lava i latou. O te le galo ia te au le saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia. Ou te faaseseina lau tala, na alu. Na alu as a guest. She only went once or twice. Ae galo ia te oe, 51 itumalo le na o uma i ai le Aiga FAST. And she only went as a guest, that's all. Ona o le a, o la e maintain lana independence, e le i faapea ua alu le fa. Faatoa iloa lava e FAST Fiame i le aso na saini ai lona aao. Faatauto. Faatauto, ioe. Faatoa sui ai i ina lana FAST. But all along, she maintained her independence. La sa alu tutoatasi. O le mea la lea e fai atu ai lau tala, na te le lagona le faigata o le savaliga sa savavali ai i latou nei, le afioga i le Taitaifono ma i latou nei, ma le tausala e toatasi ia Mulipola Anarosa. Savavali. Le a le mea na i ai? Leai ni tupe, leai ni tupe a le, le faatoa amata le Vaega Faaupufai o le fesoasoani na avatu i fafo. Ona e a, e o ave foi le alofa i itumalo e tusa ai ma taliga o i latou and all this. Le i alu Fiame leai ni mea na faia. Oo ina ua fai le palota tulai mai, toe tasi le tagata e faatali ai, o le fia sui palemia o Tuala. Le na sau ai, o le isi foi lena faalata la sa i ai i totonu i ina. Ia aua a saili nei, leaga o lea na agiga uma i luga o le Palemene, o ia le na faia le tala. Le la avatu leoleo i fafo. Le la aumai leoleo i fafo. Ae na ona taunuu lava o ifo. Ke le iloa ia Fiame pe aisea na musu ai. Mea le uiga lau tala, o le taua lea o le tatou tilotilo le the whole picture. E i ai le aafiaga o mea ia, faava o faaleaiga, o le faatulaga faapea. Le a le mea na ala ai na inaina le loomatua ma musu e aumai leoleo. Cancel atoa le mea ua uma ona taupule i ai totonu o le Palemene. Cancel atoa le omai o leoleo. A la na te silafia le corrupt o le mea sa i ai le Matagaluega a Leoleo. Pule esea mai tua Matagaluega a Leoleo. A ou te faafetai la i le Afioga i le Alii Palemia i le taimi lenei. Tele le suiga o lo o taumafai nei ina ia faafoia le faafitauli o le Matagaluega a Leoleo. Obviously she knew all along. Ua e faapea le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Minisita o Leoleo i le taimi lena. Se faautala i ai. Ua foi le lile o Limogi. E faataga aloalofua tala i totonu o le Palemene ma taimi faapena. Ae tasi lava le tatou vaai, tatou faitau atu mafaufauga i sootaga faaleaiga lea. E fiu lava la e fealofai lea e matau atu le atunuu. Ae vaai la i mea e fai e le Atua alii ma fafine. Ua tilotilo la i mea e fai e le Atua. Ioe. O le taimi o le Atua e le mafai lava e se isi ona ia tofotofoina. E le foi la tala, vaai lea ua latou iloa lelei lava. E le i faapea na fai atu ia le a o lo latou iloa lelei lava. E oo foi i le mea lea e malo ai le case lea, latou te le iloa, aisea? Leaga o le tagata lea ua tu i le Loia Sili, o le mea lea na latou faia, na taaalo i mea ia, o le faaaogaina o tofiga ia. Ua a nei la? O le mea e te faia i le isi, e fai foi e le isi ia te oe. What goes around comes around. Come round. But by the time it comes back to you, it comes back 10 times harder than what you expected. Pēlā tātou e foi i tua, o i latou uma nei sa i ai le taupupulega ma le amataga, Egan Kyle, Minista o le Minista o Leoleo, ia, o le Palemia sa i ai, because she's all part of it. O le news, part of the package. O le TV1, mataulia o le news nga muamua sau ai le mea i fafo o le TV1. Yeah, and also foi la, tele o isi sui komesina ia ua faamavae, taina iloa o le a maua taitasi. E aumai uma uma atu i Samoa, extradite atu, fea le mea lea ua fai mai ua maua ai latou tofiga, extradite atu i Samoa. Te iloa oe Mafanua lea ou te lea e teu ai lou loto le tala na aumai e si alii Palemia i le vaitaimi na o le Minisita. O lea ua ave lana lipoti, ua ave lana tagi, lea ua i lima o le tamaitai o Paliefo, pau na o le tagata na te faatuatuaina. Ia se faauka la i ai. E avatu le faatuatuaga. O le sifi lena. O le sifi lena. Sole. O le sifi lena. O tagata e, o tagata ia i lau lisi. Fai ae foi sau lisi pe ke faaluaina lau lisi. Egan Kyle, o vaai le i AP i le taimi nei, o le TV1 News, o le vaitaimi nga koe sue uma e luga news o TV1, o pulotu na faatalanoaina ia vaai. Way before, o la e ku, taimi nga o la e ku o ngā kongu ka maloa. Ioe, faatalanoa, agai mai. O la e sue sana tupe. Taimi na, o la e alu tūtū e sue le tupe e tū ai loa totonu. Ioe, e toatele tagata e aafia i le mea. Toatele, toatele, toatele foi totonu o Matagaluega a Leoleo. A o latou uma ia lea ua tele ina faamavae. Ia, o te talitonu, ia, ia te talitonu pei ona ou fai atu i lau fesili lea na fai mai ia foi, ia Lio Magalua. Ua avea le faaiuga lenei o i e faamaonia ai le innocent o Lio i totonu o le suesuega lava le faalotoifale a leoleo. Ia lea sa ua o le tribunal foi leoleo nga nga tribunal leoleo. Ia e titilo i na tribunal, matuai tele le conflict of interest. Le faatoa mulimuli ae e fai le tagi a le a le komesina, e toe molimau le komesino, komesina, toe i ai na ia le panel le faiga o le faaiuga a le komesina. Koe fai Ioe. Ia fai le faaiuga. Ioe, ae tilotilo, o fea la le pupula i ai mata tulou a le Minista o le Minista o Leoleo. O fai le pupula i ai? A le fai nei ituaiga uiga faapenei. O le fesili la na ou fesili ai la au ia, ana faapea e tupu mai le mea lea, a le o le taimi lenei o le tatou Loia Sili lea, ua leva ona step in le afioga i le Tamaitai Loia Sili, put a stop to this. Yes. You cannot be part of this. I think you know. Fea la sa i ai le Loia Sili i lena taimi? Ou te iloa we are in the right timing now. Lea ua sao le taimi lea ua tatou i ai, ma e le toe faatafa le sailiga o le amiotonu. E sao le igoa. Saili le amiotonu. Sao tonu lava le igoa o le sailiga o le amiotonu. Ia. Ia, tapai mai i e i ai se isi mea o koe i ina i le i le faamasinoga? Leai, leai, na o isi mataupu ia fia. O lea ua declare mai e, ia, o lea ua pau atu i tua ia le tatou Malo. Ia, vaai, manaia lava le tatou, o lea ua declare mai e le sui o Safata, Safata 2. Lea ua uma le fono i le aso. Le, o le manaoga lea ua aumai e le itumalo ma fanua, e le gata ina omai e momoli ia, ae le toe manao le itumalo sa le fai se palota. Na tonu la. Matua, o le mea tonu lava lea tau o le sau oti lava e le o sau, o sasaa faaoti le utu o le fai mea i le mea lea. O i foi, E tatou te tilotilo i lai i Tuilaepa. Ua fai le faaiuga. It's a wise decision by a wise man. Ua fai ai i le faaiuga i i. E ese le manaia o le tulaga lea a. Manaia le la momoli aloaia. Ia, tatou talitalia. O lea foi lava i a tagata na valaau mai matou talanoa, e sao lava le tala lea. E i ai lava sui usufono ua fia o i le FAST. Toalima. Toalima. Lau mai e la lau lisi la e lau fai atu e lau tali. Seli. Ta felafolafoai ai. O lau lisi, e le faapea ni mea moi ia ou te fai atu ai. O lau lava lisi foi lele, ia, lea la ua tatou iloa o Vaimauga uma e tolu. Fa, Vaimauga 2, Vaimauga 3, Vaimauga 4. Tolu na, ia lea ua mautinoa, lea ua confirm mai ia o i Safata 2. Fa. Ia ma le matou sui lea i Savaii. Gamulaulu. Ia la avatu la lau au, lea la avatu sau tala faatatau i ai. Ia, si mai. Ou te lagolago ma ou te ia Vaimauga uma ia 2, 3, 4 ma Safata 2. A o se upu ia Faasaleleaga 2, o Faasaleleaga 3, matua e kisi tele fa e kisi ia le tulaga na. Ona la ia aga Tuilaepa. I, ko e leaga alii matou itumalo alii. E leai ou te alofa i le tou itumalo. Ae ou te le fiafia i le tou tofi o le tagata faalata, o le tagata. Na avatu sao lava le tou tofi o le tagata faalata. Ae toe tou manatu nei Tuilaepa, tatou tagai nei i le case lea. Le mea lea ua ala ai ona umi faapea Falealili. Lea la ua ala ai ona umi faapea Falealili. O ai mafua mai ai? Mafua mai i ia Faasaleleaga, e le o le itumalo, i le tou tofi. Mafua mai i le tou tofi. A ia e manatua foi Tuilaepa, sa tuualu foi ia tuualalo ia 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 Lio. Ia Lio Eumasipaʻu. Sa tuualalo faapea ia tatala i tua. Ia o le a le mea na i ai? O le va fealofani lea na tatala i tua. Le a la mea na le fai ai foi la le tulaga lea i le la i le va a Pule Lameko, ae interfere fua ia ina ua iloa o lea ua tatala mai le le taofi o le o ia Papalii Lio Taeumasipaʻu. Na sau loa lea molimoli tu o he's ia ou te le ou te le accept ina a o faafofoga mai le afioga i le alii Palemia. A faafofoga mai le afioga i le alii Palemia ia ma le ma le Vaega Faaupufai, aua lava ne i tou taliaga ia le le sui. O le itumalo tatou te fai alofa le itumalo, a o le latou tofi ua le tusa ai tele le faalata i le afioga i le alii Palemia. Ae tagai foi la Tuilaepa, lea ua aumai foi le latou tusi, lea ua tali le afioga i le alii Palemia pei ona tatalo atu i le tulaga lea o le o ese uma o le faapolokiki ma totonu o le Lakapi Samoa. Le a le tusi lea ua tali mai? E latou te le o ese. O le saofai ai foi le ula lea. O mea manino atu, sao atu atu Tuilaepa faamanuia atu ai, e le o tou itumalo, e fai alofa le itumalo, a o le tofi, e le o se tagata faamaoni le tofi. E le, e sao, e sao lelei ia, aua e pei tasi lena mea o lea e mafatia ai tagata, o le sau mamao lava ia matou i Savaii interfere i i ia Falealili Nu.1. E le gata foi la i lena, a o ia na record ina le, le, le audio lea na, a. Ioe. Pei o ia na record ina le audio lea, ona sao lea. Na tonu lava. Ia, e le, le, e ui lava ona o le matou itumalo, ia ae afai lava o le tulaga lena e i ai, ia, faamalolo, saofai ai pea ia i o i le, le HRPP se i uma foi nei 5 tausaga. Pau lava na o si mea, ia, o le, o le aafia ai o si o matou itumalo i ia ituaiga mea faapea. Ia, e i ai nisi ta mataupu i ina. O le, ia ta foi mai la ia aua ou te faafetai au ia o lea ua i ai le, le faatofalaiga a le Afioga i le alii Palemia, faapea foi ia, ia lana Kapeneta. O lea la avatu ia, ia leoleo i inei ia matou i Niu Sila, latou te faia suesuega nei, aua leaga e le na o le hit and run case. O le hit and run case, le maliu ai o le polofesa ia Sinavaiana, ma le maliu ai o le tusitala ia Sia Figal. Case uma nei tatau ona i ai le suesuega a le tatou faigamalo e oo i ai, ona ua matua le, ua le manuia. Ua, o le auala foi la lea e toe fofo alamea ai ma toe faaleleia totonu o Matagaluega a le Malu o le Malo. Le gata i le malu o le Malo, a o sui o le Palemene lea e aafia i mea ia. Ioe. Ia, aemaise foi la, tatou tagai pei ona saunoa foi le Afioga i le Tamaitai Faamasino, o le Matagaluega o le Malu o le Malo, o i e sulu i ai le atunuu, e malu i ai le atunuu. Ae a faapea la e faapenei le le mautonu ma le tele o le faaletonu, fai o ituaiga faasalaga ma mea tutupu mai, fualaau faasaina, o le tulaga i le va o tamaitai ma alo o fanau teine, faafefea ona i ai o le a leai se filemu o Samoa? Ou te fai atu o le taua o mea ia e tulai mai Mafanua. Pe a tatou tuu i le tala lea a le alii sa fai sa fai ma Minisita o Leoleo. Leoleo, na. E ese lota faanoanoa sole. O le fai atu i ai ae fai mai e le aiaina ia galuega a leoleo. Na tonu lava. Ai o le manatu faualo. Ai o le manatu faualo. Na avatu na ia gagala atu e see see vae nofonofo ai loa, talitali le tupe, ae leai sana galuega e faia. Minisita uma lea ta te vaavaai atu i ai, galulue punouai ona o le a? Ia manuia lana Matagaluega, o le manuia lea o Samoa, manuia lea o tagata lautele. Ka tilotilo la i le HRPP i le taimi lenei. Ta tilotilo la i le HRPP i le taimi lenei. O le a se mea Samoa e toe maua mai a le tatou atunuu i le faalapotopotoga po o se Vaega Faaupufai na o mea faufau o latou mafaufauga? Leai se lumanai o Samoa. Leai se lumanai. Matuai leai se lumanai o Samoa. Ou te iloaina i le taimi lenei, nifo lava fai ma faataitaiga ia Safata 2. Ua e vaai i le inaina o tele o tulatoa ma tamalii o le itumalo. O le itumalo lenei sa lalago tasi i le HRPP. Ia lea na saunoa ai, a sasa atu lava lena solofanua ua mate ae sasa lava. Ona o le tulaga la ia, a, o tulaga ia. A nonofo umi lava le HRPP e vaai atu e leai se manuia e maua ai. A o upu lava ia na saunoa ai le latou toeaina. O lana upu lava lea na saunoa i le malaga lea na o atu nei i Niu Sila i tausailiga mea o sitiseni. O le a le tala na fai mai i le afioga ia Anae ma i latou na o? Oi ea, sasa atu lava lena solofanua ua pe ae soona sasa atu lava. Ia, ta agai mai i le a? Se talanoa, e tau silafia le mataupu, le mataupu lea ua taua ai. Leaga na declare mai ai le alii lea anapo i le la polokalame mai foi, ma le alii lea o Fonotoe, le aafiaga ua i ai ia le a foi, ia le Blue TV. O lana tala fai mai e tapunia nei i le aso 16 o le masina nei, a outou, aua o lea ua aso muamua outou. Se i fai sau tala i le mea. Pulotu, talofa i si ou mea ma'i. Afai faapea e te homeless, ai a e oki ke mana'o e tapuni le a e faafefea ona tapuni faatusatusa lou homeless le iloga se potu e te alu e fai mai ai lau polokalame i le ia na ua e silafia Tuilaepa na e afio mai i nei sa faaafe oe i le vaega a le Blue TV a le tele o le latou ofisa fou lea na i ai nei. That's all fake news. Ae tilotilo foi i le news lea na aumai e le tama ma'i lea. E leai se, leai se letterhead. Not even in a letterhead. So o se Matagaluega lava i nei Niu Sila, po o le Matagaluega a le Ofisa o Lafoga, po o le Ministry of Social and Development, Justice, Education, no matter what communication that goes out, it goes out in a letterhead. That's the official documentation o le comms le alu. Le la sau ai lenei faavasivasi homeless e na te faavalea. Aua le faia lau mea sa fai i Australia e te faavalea le mamalu o Samoa i totonu o Australia. E te le sao la i nei, toatele matou o le matou te galulue lelei i Matagaluega a le Malo. No, e te le faavalea matou i inei i Niu Sila. O le fesili Muafanua, a oo atu la i le 16, aso 16 Aperila, o lo o fai pea, ia o lo o open pea ia le Blue TV, e i ai se faiga e tatau ona fai ai la le mea lea? Tuilaepa, ou te le faailoa atua i le taimi lenei o lo o ua i ai ni tapenaga. Okay. E lea ou te pesepese ai, alo i le taimi e te sau ai e tali au toga, vaai se tamaitai sau e sula toga ia te oe. Te iloa le isi mea mataga, e le te le iloa pe mataga pe malie. O le ata a Fonotoe anapo ma la polokalame, ma fai atu i ai, se lea o le a uma alii, ou te le i vaaia, ma ata le ituaiga ata foi lele, leaga ke iloa lelei e Fonotoe le pepelo o le tagata lea na te faatalanoa. Lea o le a uma ou te le i vaaia, ou te le iloa foi le igoa o lau producer. Ae ata ae, se ese le malie sole o ia mea. Ae la e ma tusitusi mai pei lava o le tagata, leai ma se leo na ka faalogo atu i se tagata. Ah, o le lelei o le actor sole, pei se actor aga sau i Hollywood le tagata sole. Fai ai loa le tala a fafafine. Ia, sau loa e fai lau act 1 scene 4. O le tuaiga na i ai. O le mea lea le tulai mai Pulo, Tuilaepa. Ia, na ua maua ai foi i Pulotu, a lea na alu nei e tatalo, na ave lana talosaga i le afioga Tamaitai le Loia Sili, ina ia tapena ni moliaga mo tatou nei i fafo lea tatou te faailoa o tatou manatu e tusa ma le faamasinoga. Fonotoe. Ia Fonotoe lea. A lea sau nana i tua, sau nei i Niu Sila ma sau fai nana atu ai ana aga lai ma ana taufaaleaga agai i le faigamalo. O fai atu, pau lea o le loia le lafi, le matuai lafi. A le lalau ai foi la Tuilaepa le va lea e leai se isi agavaa. Ia ua tulaga na i ai. Ia, malo. E, toe ma se mataupu se tasi ia pe lua ia o le ka taimi mo whenua. Tuilaepa, o lea e i ai nisi na tusitusi mai nei ia te au. Ia. Na aumai anapō, ae na le mafai ona ou faaleo lava foi. O lea pei ona ou fai atu, o au lea sa camp i tai i le hotel o le tusa o le matou conference sa fai. A. Ia, ua pe ai la ma le telefoni latou, a le i inei i le fale le charge o le telefoni. Ua le mafai ona charge lau telefoni, ua le mafai ona ou tali i tagata. O nei la le taeao ina ua uma ona charge le telefoni, a vaai atu, o ka le tele o message ia e aumai ia te au, faapea mai, Tupa, o le a sau tala i le mea lea ua tulai mai? O message loa le a, fai mai, vaai ai, lea la ua sau tala fai mai, oka oka e fia miliona ia le oka o meafale, po o tupe o le fono faavae o sa, fai atu ai faamalie atu, ou te le iloa, o lenei faatoa ola lau telefoni. Lea faatoa ola lau telefoni, ou te le iloa, ou te le i tago e faitau a tou message ia e aumai. A. Ia ae manatua foi la, fai atu ia, ou te na ona ou faailoa nei i le ma polokalame ma Tuilaepa, ae o au e le mafai ona fai sau tala tele i le mataupu, leaga e tatau ona ma mauaina ni facts ma ni faamaumauga. A. But I was just gonna mention it. O lea fai mai, a lea la tali mai ia le toatele nei le uli, Tupai, o lena ua i luga o upega tafailagi faasalalauga ma fai atu, ia, ka fia maua ai ia se document, one piece of document e faamaonia ai. Pau le isi mea foi lele leaga sa ta talanoa, ae te ua mai tusitusiga. Le pisa atu o matai o le nuu o Lepa lea na pisa atu i fafo o le, i le ofisa o le O le Minista o Aoga. Minista o Aoga. A o le faamoemoe o matai o le afioaga lea, ia sufi ia le, e toe faaalu i tua, o le sao lea? O le sao lena. Soli, a. Manatua foi Tuilaepa lau faatiti oe polokalame le Aso Toonai. Po o le tea o le 9 le taeao o le Aso Toonai la 10, ae tatagi lau telefoni. Ae vili mai la le tinā ia te au, ma faailoa mai e le tinā. Ua faailoa mai e lona niece mai Samoa e faigaluega, la ou le taua le suafa o le tinā. Faailoa mai e lona niece e faigaluega i le Matagaluega a le Ofisa o Aoga, o latou na mavavao i le tauvaovaoina o matai nei. E tele le mea e omai ma le latou talosaga le faavaea. Ma e pei e foliga e omai e faapea mai, e pule Tuilaepa e omai e aumai le poloaiga a Tuilaepa. Ia o le afu la lea, na fai mai le na faatoa ou manino na ua maua le lau talanoaga i le Aso Sa, manino mai le source lenei, very reliable, na held uma i fafo e le afioga i le Minisita. Aiono. Aiono. Tutuli uma i fafo e Aiono. Po o le a le mea O le a le mea e faalatua ai faapea faiga toeaina? A foi la mo tagata le A mea e alu sao ai ia Aiono e faatoese i ai ma fai se la tala soalaupule ma fai faamalie ave ae faaoso mai isi mea. Mo tagata guilty. Guilty faafoliga aua ne i iloa mai le lautele e musu e alu ia ia Aiono nei te ua pue se isi lona ata na iloa ai laia o ia o le tagata pepelo. Ae te iloa Mafanua, na ii mai nei foi le vea nei. Ah, fai mai o lea i le ofisa o le Palemia ea ia le afioaga o Falelatai, Samatau Falelatai. O lea e taua ai mai o lea mai e faatoese. Faatoese lea. Ia ma fai le talosaga i le tama aiga i le a foi, ioe, se i toe faaopoopo se 10 e pe 20 tausaga na e lea na e tau ii atu ina ia oe le vea lea ou te fai atu. Tuilaepa, o au na ou avatua lava i luga, I shared on my page. Na ou avatua. Fefe le lou tau faavalea nanai. Fefe Nanai lea, oi nanai lea. What's his name? Le faipule. Leai. Leai. Ia Oh. masa. Nanai foi lea sa nofo ma si teine oe foi le Ma le tei o au, ma lou tausoga ma i moa, i oe, tofi au. Okay. Tagata tonu ana na whai lafonga. Ma whaapea mai ua sau e whaa, pei e sau e whaa ole ole ale e whaatuu i lunga i le afioga le, le afioga le alii Palemia. Le la na ou tali atu i ai. Talofa e lou faalata nanai. A, o fea sa e lafi lilo ai i le taimi ina ua tapena le road show a le FAST e o atu i ina i Falelatai. Fea sa e lafi ai? Na tou iloa na tou teena. O le a le tauga o le toasefulu or something o le na tou teena ai le o atu o le Vaega Faaupufai. Ae na talia mai e Samatau. A lea ua tou omai ma tou tala faalata, tou te faalata le afioga. E le tuumamaina le afioga i le alii Palemia. O le a tonu mea lea o le a tonu mea lea e mananao i Falelatai. O le a faatoesega lena e tau faalogo atu. E faapea ina ia alofagia, faaopoopo tai 10 tausaga o le paeaiga faale-Ao o le Malo. Tuilaepa, e fai atu manino lava aua ou te talitonu, ne i te i ai se taimi ae maimoa mai le afioga i le Ao o le Malo i le ta polokalame. Ona e faigata, faigata o ou sootaga. Ah. It's not about ia i lau afioga ia le Ao o le Malo. Yeah. Le tama aiga Tuiaana. It's not that. It's the fact of the matters i le faalata o tagata ma latou uiga. Le foi sa e seeti le tofiga ia le Ao o le Malo. O oe foi o le Falelatai tulou. Yeah. Ae ina ua savalia e le afioga e le Taitaifono a le FAST ma le latou vaega e o atu e fai se latou faalauiloa. Le a mea noi? E te le i tu i lou tulaga faale taitai o le atunuu. Te le i tu o toatele o matai ma i latou o le afioga i le Laaulialemalietoa o le tama o le eleele o Falelatai. Yeah. A le la sau nei nanai ma faapea mai o oe o le tama o le eleele le fitifitia se. Oh, that's a lot of BS. Fea sa tou i ai, sa tou lalafi ai nei taimi. Fea sa tou lalafi ai, a lea ua tulai mai loa le afioga i le alii Palemia, ua i ai outou manaoga mea tou te mananao ai. A fea i ai le tou faipule? Fea i ai le tou faipule sa faaali le fiapoto i le tele o mea uma? A lea la ua outou omai tou te omai e faalata le afioga i le alii Palemia. Ia, taua o le afioga i le alii Palemia e fai lana faaiuga, but if I was the Laaulialemalietoa, think twice. Tagata uma nei latou te faalataina oe. O lea la e sa, e moni mai le mafai ona tatou o ese ma le sao, la e silafia lelei ia le Ao o le Malo. I le faaaogaina foi e le afioga e le alii sa fai ma Palemia, Tuilaepa, o lana susuga i le Ao o le Malo. na te le i taliaina ia Tupua Efi e fai ma o aveese Tupua Efi ae faasee toeaina ia le o tulai mai taimi nei. Ina ia ia fai ma yes man i lana foi nofoaiga. Ae ou te talitonu talosia ua manino ma malamalama ia le Ao o le Malo ua i ai i le taimi nei, tulou ia tofiga ma le taitai o le Malo. Ae leaga o lea tatou te talanoa atu mo se lumanai lelei ma le silafia o le tatou atunuu. Atonu o lea ua toe sao le vaai a le afioga i le alii i le Ao o le Malo ma le tofia o le Palemia, ma ua faapea ifo i lona loto, nei la e maualuga lava le Atua lea e talitonu i ai Samoa. E faataatia mai foi e le Atua i luma ia i tagata e talitonu i le Atua, ia fusi saito ma i latou e ifo, e toe ifo uma i tagata aisea. Leaga o mea la ia o mea tau conspiracy, mea tau mea faufau. Fea o taatia ai le mamalu, fea o taatia ai le masiofo na aveese. Ioe. I ngā mea. Ngā tonu atu le epa. Pe la na ua ua mauaga le na ou faalogologo la i le live la lea sa fai mai a le ula lea o nanai. Oh, straight away I got really angry. Oi, o se live. Yes. Na la le na ou fai atu ai, o fea sa tou lalafi ai i le taimi ina ua tapena le foi le road show a le Vaega Faaupufai. Sa tou folafola, sa tou taofia le o atu. A o se isi foi, a o se isi. O se isi foi, o se isi. Ia pei ona ou fai atu, tulou lava foi le afioga i le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga Tuimalealiifano. No, because o oe o le tama atoa o le atunuu, o oe o le Ao o le Malo. O le a le mea na le fai ai se faaiuga po o se fuafuaga la e tou te silafia o le afioga i le Laaulialemalietoa o le tama o le eleele i ina i Falelatai. Ae paga lea, o le a le mea na i ai? Na usitaia lava e ia savali gugu ese o i talimatau. Aua nei la, latou mai toe faalata le afioga i le alii Palemia ma toe fai mai tala faaneenee. O le a tonu le manaoga o le afioaga pe a faapea o lea ua talosaga ai i le afioga i le alii Palemia ina ia faapasia se 10 tausaga o paeaiga a le Ao o le Malo, toe faaopoopo se isi 5 tausaga. Aua ou te iloa na au toeitiiti nei uma lana, uma lana foi lana 5 tausaga. Te iloa. Manatua foi o le susuga i le Laaulialemalietoa na finauina le mea lea o le a, o le toe tuuoti o le mea lea. So, e i ai lou talitonuga o lea lava ua i le mafaufau o le Malo i le taimi lea. Leaga pei o le susuga, le afioga i le alii Palemia na tele ina saunoa i le mea lea. E le mafai na ao nei o atu se i mai ae ao le isi. Ia, ua foi le taimi na sui ai e Tuilaepa le aveesega o le afioga i le Tuiatua. Faapea mai, ia, e te le usitai loa tuu oe i le tulimanu na ae aumai le isi. Ua pei o la e fai ni mea faatamaiti. Ah, pei o la e fai ni mea faatamaiti. Na te le iloa respect. Leai sona faaaloalo i tofiga. A foi le le faaaloalo le tofiga ua nofo ai ma aveese le mamalu, aveese ma le masiofo. E le aveese ma latou ae faaaoga le mamalu i totonu o le Palemene e faamamalu ai latou. Tulai mai le sui mamalu, tulai mai sui mamalu, manatua. Ia, ona o le ta taimi, i se isi ta mataupu e tele foi ua ta te toe... Tulaga na lea te fai atu ai i tusitusiga ia ua aumai i meafale, a. Ia, o outou ia sa tou lalafo mai mea ia te au, pei ona fai atu, aumai se piece of paper with evidence, ia ona mafofola auiliili atu laia o le mataupu. O na ua i le tautai ae lisiti ma na ua i le tautai ae, na ua ia la ua lisiti ma mea o pepa faamaonia. Ua uma foi la ona ou talanoa ma le foi la ua ae tuu pea se i faamuamua ane e laua leaga o laua na na fai ae se i ta talanoa i le telefoni. Na ou faamatala atua la ia le ia te oe. E matautia le mea sole. E matautia, matautia. Ona e i ai ni mea na ou, e i ai ni mea na ou maua mai le Aso Gafua i lau fonotaga lea sa ou i ai. Ae la ou taea i se i se taimi ta talatalanoa ai. A faapea la, a faapea, sole, lona uiga e aulo uma moega o couches ma mea o, sole, sole, e se sole ni ituaiga mea sole. Ua fai Tuilaepa, leitioa, gaga uma atu lava le paeaiga lea, gugu loa Sakaria ua le toe lagona se iuleo a. Ae te iloa e isi mea faauma atu ai sau tala, o le maliu lava lea o le tamaitai faiaoga, tasi lena issue tele lea o le a toe vaai i ai Samoa. Pei ona fai atu, ona o lea o le a avatu ia leoleo Niu Sila latou te faia suesuega nei. O i la tatou te tilotilo ai, o cases nei o lea e tele lona aafiaga. O le maliu o Ituau, o le maliu o le polofesa ia Sinavaiana, o le maliu o le tamaitai tusitala ia Sia Figal. Ma le kō a Sikeni o Lise. Ma le kō a Sikeni o Lise ni. E lenei toeaiina tele mea e lima le tago vale i tupe ma mea. A o lenei Aga o Lise fai mai ioe. Na o Iesu a ma, na o Maria ma u ko le Agaga Paia. O o ka se le mafaufau. O le a tautala mai fea, you read my lips. O le a e tautala le tō a Lise ae se fai. Toe fenofoai au whanau ae te faapauliulia. Ia o oe la se amiotonu. Ia tuu la ia. Tuilaepa. Ia, faamaea maia le ta polokalame. Ia, lelei. O le tulaga lea o le ta, ia, o le ta gel, ia, ua lea e fai foi. O le tagata nei o Tafia, e uma ma gel na faaaoga. Lea foi ua uma, ia, toe la, lea ua totoe le lago blue, a ua leai se a foi se Renew 28. Ah. Ae se vaai po o faaaoga sao e le toeaina le mea. O te tilotilo la, o le toatele la lea ua latou manaomia le Redox Gold. Ei, ei. Ona lea ua amata na sau le tau malulu a matou. Ia. Ae faapea la, toatele latou e maua le aafiaga o le nunu ma le arthritis. Pei o lea e mapu i i le Redox Gold. Ia, o le tatou kulimi, a e vave manao e sau gel faamolemole. Lea la ou toe faamolemole atu, ia aumai uma au faamaumauga, o lou suafa atoa, o lou tuatusi, o lau imeli, ma lau telefoni feaveai. Aua a faapea mai uma le isi lua ae le atoa, e le mafai ona fai sau oka. E lelei la pe a faapea o oe o lea e te i inei i Aukilani, to save the hassle with me, o au ou te pisi, ou te faigaluega tele o ou tiute fai. Ua tagata i inei i Aukilani, e lua loa aso e le atoatoa mai o atou mea, ona ou tago lea oka mai i inei i lou fale, tou te omai la e avatu i inei i lou fale. A mo i outou ia outside of Auckland, ia faamalie atu la e le mafai ona fai se faiga i ai, a. Seiloga e atoatoa mai. A ou te le manao foi la, o le tuu umi, leaga sooner the better e get out ia tou, aua o le mea foi la lena lea e o ai isi i luga ma barbecue isi i luga o social media. Faapea ia leva ona ave lau tupe a lea e le i maua. Mafuaaga lena lea na tuai atu a outou oka, a, o le le atoatoa mai o mea e tatau ona aumai. Ia ona sau lea i le tatou vai masani, le tatou vai lea o le Asia Redox, ia e fa ia, e fa ia fagu i le pusa atoa, e 306 ia le tau o le fagu. Mo i latou ia e tauvilivili mai o lea e fai le polokalame, ou te le talia sau telefoni, a, faamolemole, have some respect, e le mafai ona ou talanoa atu, a o lea ou te i luga o lea e fai le live o le tatou polokalame. Ia, o le tulaga lena i ai Tuilaepa. Ia, a fia foi o e manao e oka sau vai, ia manatua, faamolemole, o le vaiaso lenei o le Eseta, so it's a short week le vaiaso lenei, short week foi le vaiaso fou. O le vaiaso lenei, o a uma ni au oka, it has to be in before tomorrow. Tomorrow le Aso Tofi. Ia, ae o le vaiaso fou la, ia manatua la e leai ni galuega i le Aso Gafua, ia faatoa maua foi latou oka po o le Aso Tofi foi, po o le Aso Faraile next week pe a maua le ola ma le malosi. Malo, faafetai. Ia tatou uma i Niu Sila ma Ausetalia, valaau ane i le telefoni a Mafanua 021 292 3601. O matou i nei i Amerika, Territory, valaau mai i le 562 370 0062. Ia, Mafanua se i, ae ta te le i, se i avatu lava mea ia i luga faamolemole. Ia, o le sui lena o tatou. Le sui lena o tatou lea o le a tamoe mo le faiga palota laitiiti i le masina fou, ia o tai o Alii Seu Fiti ai ma Asu. Ia, aumai sau tala Mafanua ia i tatou i Vaimauga 3 faamolemole. Ia, na ua outou faafofoga Samoa ua tuu atu ia le banner po o le flyer a le afioga i le sui tauva ia Taialii Fiti Aimaasu. O le lapataiga e fia avatu Tuilaepa, e i ai nisi na faasoa mai nei ia te au i le aoauli. O lea sa i luga le flyer lea a le sui tauva lea, a ua i ai nisi ua o tusi faaekisitete lele ai foliga. Na ou vaai ai. Ia na la, lea la na i ai le tinā na vili mai nei ia te au ma faasoa mai, mafua mai la, e i ai lava nisi o tagata lagolago o lo o latou faia le amio valea lea. O le a ou le tau atua lou igoa i luga o le polokalame, ae pau lea o le tuualalo, faamolemole, afai e te iloa e alu lau sui, ae le i oo lau sui i o e mafuta ma le Vaega Faaupufai ma faailoa ma aumai ai se confirmation, aua tou te faia lea tulaga, ona e a, e le manuia. O i latou uma lava e o e tamomoe i le lalo o le fua o le FAST, e agai uma i o le Vaega Faaupufai, o i ina e fai ai feutagaiga, o i ina foi e aumai manino ai le ata e fai. A o le ata lea ua tu i luga, o le ata tuai o palota o le 2021. Ia, a lea ua fai ai lea tulaga, faamalie, se faamolemole, aua tatou te faia ni mea e toe matauina ai tatou. Na toe faapea mai laia, ua toe pu lava le vaa o Tia ia Tia. Afai e fia alu le sui o lo o e taumafai i ai, agai e fai se tou feutagaiga ma le afioga i le Taitaifono po o le afioga i le Palemia ma i latou. Pau lea o le sui ua uma ona ioeina ma tusilima i ai le tatou aiga faaupufai o le FAST, o lea o le a tamoe mo Vaimauga 3. Ia, le au faafofogaaga, le tele foi nisi o aiga i le itu lea i Vailima ma i latou, ia lena, o le tatou sui faatu lena, tatou o e lalago. Taimi lenei, ia sasaa atu le manuia ia outou. E i ai nisi sui o lea ua faailoa mai, o le a tamomoe le isi i le SUB, tamoe le isi i le HRPP. Ia. Na o le HRPP lea ua sau ae le i pe le i vaai lea i le SUB. Na o mulimuli mai le SUB. Ia sau. E mulimuli mai le SUB. O ai le sui o le SUB na e sau Mafanua? A lea faaogo faapea o Lautimuia na la toe tamoe mai ai. Really? Ua confirm? Well, somebody said to me, lena valaau mai, faapea o le sui lena o le. Ia fatu ia, faatoa tatou iloa le auro moni i togi i luga o le afi. Vagana ua poe mai le ata i luga ma fai mai le faalauiloa a latou, ia, o lena. Ia, e Samoa. Ia, o lea te tilotilo atu foi la le sui o le HRPP lea alu. E talavou le atalii. Talavou. 40 years old. Ia, e talavou. Ia, e tai tutusa ma tai o Liiseu. Talavou uma lava laua. Ia, ae talavou ia le eseesega la lea ma tai a Liiseu. Ia, tatou te le i faalogologo i se interview a le sui. Ua faalogologo ina po. Oh, na mai saga live anapo. Sa talanoa mai na pulotu. Se ana faapea mai e faatalanoa tautai ae po o nisi po o oe. Mo lelei, ae ave le mea homeless e leai saga studio. Ai, o ia. Ia, fai mai ia sau fautuaga ia Vaimauga 3. Ia, pei ona fai atu, lena tou faafofoga Vaimauga 3. O lea sa tulai mai Taialii i le taimi a o i ai le HRPP na tou tusilima i ai. Ae o le a le mea ua tulai mai nei, ua silasila le tofi, o le taumafai e saili mea e manuia ai lona itumalo. Ona lea, o le moni faamuamua le alofa i le itumalo, ia sasaa mai le manuia ia outou. Lea la ua fai ai le ae le tofa, e alu e lagolago le faigamalo o lo o tulai, ona o i lea e maua atu ai le manuia. Lea tou tagai i ai Vaimauga, na tulai ma alu ina ia tuu lona igoa i lalo o le au Taitaifono, ina ia mafai ona. Ia, a o le a le mea la ua tupu i ai ia Tuilaepa? Ua finau toeaiina ma faiaio e faamavae. Le a le mea ua fai e tou tofi? O fea e sili, o Tuilaepa po o le itumalo? Ua faamuamua e le afioga ia Taialii le itumalo. Manaia. O le itumalo na tou tusilima ia te ia. O le itumalo lea foi la na te faamuamua ia sasaa atu le manuia. Sasaa atu le manuia lea mo outou. Ia o ai se la le manao i le manuia? Ia tatou tepa taulai agai ia Faasaleleaga 2. O le a le mea lea ua tulai mai ia Faasaleleaga 2? Talu ai le a? Talu ai le toeaina lenei o le tuu o lona isu interfere fua i mea a Faasaleleaga 2. Fea ua vavao vavao aua le o e apalai. Ia o fea la lea ua tulai mai ai nei? Lea la ua musu. Lea foi na o nei ave i le faamasinoga. Lea ua tali mai le faamasinoga na ua mananao e taofi tofiga o Taitaifono. Tali mai le faamasinoga. Afai o le mea e manuia ai ia le atunuu, o ai outou latou omai e taofi? O se tala lena Vaimauga 3. O se tala lena mo outou. Tou te le toe ola faalolo se i tulou le gagana tuusao, ae o le a maua e outou faamanuiaga, to ai le pulou ma le faafetai i le tou tofi sa tulai mai. Lea la ua sui le fua na te tauaveina, tatou lalago faatasi ina ia faamanuiaina ona taumafaiga. Ia, o le tala lena, a o faafofoga mai foi ia le tofa po o le afioga ia Taialii Fiti Aimaasu. Manuia ou faiva. Faiva. Ia manuia ou taumafaiga. E le i aumaia se aso le a foi, o le by-election a Tuilaepa. O le aso 24. 24 masina nei. Ia. Okay. Masina nei. Unless ne te ua i se suiga e tuufaatasi ma Falealili. Well, Falealili, I don't think so. Leaga o lea i ai ia issues ia challenge e Falealili. Ia aua ne i faatumauina le faaiuga le faamasinoga o le tulaga lea. Na ona faaseetuagalu ma le tofiga o le Minista ma le Sui Palemia, ae le o alu ese ma le tofiga o le tofi a le itumalo. Ia, o toe tasi la si vaega lea, mo i tatou uma, aemaise tatou mai le Malo Tutoatasi, e le i mautu pepa nofomau i Amerika, valaau ane i le 650 862 0441, ia o le alii o Rodney ma Lea Tuisavalalo, o le Pasifika, Pasifika Immigration Law Group. Ioe, valaau ane mo i laua sitiseni o le green card, ia e maua se fesoasoani mai ia i laua. O le ofisa 559 441 9400, ia o le ave lau imeli i le rtuisavalalo@pacificalaw.com. Ia mo i tatou, aua le ma, se aua le ma, valaau i ai, ia ma faailoa i ai mea o manaomia. Aemaise tatou o lo o i Amerika nei ua amata ona sau Donald Trump ia i le taalo mai i le tino, ioe, tautuana mea mole. Tuilaepa na o si au tamai faagogo lava i le tulaga lea i le immigration law lea, le loia lea ua aumai a. Ia. O manatua ai la ia lou fale i le 2003 sa so ua omai nei nisi o i latou ia e faia le immigration mai Samoa. Faaaoga lou fale e fai ai a latou faatalatanoaga a. O le mea lenei o le po o maua ua fai malologa ona e usu e faigaluega. A o le mea, tuitui atu lea, tuitui atu lea, ta te tei mai e tumu totonu o lou fale. Sure. O faapea, o fea, sau lea ou fesili atu i le isi maita'i, Sole, o le a le mea outou lea e fai? Fai mai, e, malie lo loto te ita. Ia, o le taimi ou te le i i ai se igoa matai. Se tela faamolemole aua te ita. Fai atu, ai, na tou mai lea pisapisao i matou o le momoe taeao usu i le galuega usu lau tama i le aoga. Ae o ai la e totogia lau paoa nei? Toeitiiti on le tipoti alu le uila every half an hour. Faiga ofe, faiga. Ae ta te sau e tumu. Ae faatoa musumusu mai, o le au overstayers uma nei faatoa omai i le taimi lea o le vavea. E la koe la manau kama lea. Na koe la manau kama lea fai ngai fale sikseng. O le mea lena lea sa tupu a. A la mea le omai e le taimi o le ao, omai e fefefe omai nei te ua, ia ua maua latou te ua tau e se isi, e ia manatua lea o le ao e trace e leoleo faasole. Mea lena lea sa tupu i nei. Lea la ua faamanino mai e Tuilaepa ma aumai le faamama avega i ia foi tamalii, ia lau faafofogaaga Samoa, aua le, aua le matamuli, aua le ma, afai o ua i ai le tofa ia te oe ua e fia nofo i atunuu na ma atunuu nei, o le sailiga a Malo, o le a mea e te ma ai, tulai ma e alu e fai au pepa, at least o lea ua maua le avanoa ina ia e mafai ai ona maua lena manuia. Ia, moni lelei, se taimi lava ia ona aumai foi laia lea o le mea na maua ai le sitiseni a lau tama ulupoo lea, ia taofi ai pea i ina nei Ioe, ia, ae maia se tatala mulimuli. Ou te faamanino atu, ou te faalauiloa le aso e lau ai le iuga o le hit and run. Ia, lelei. Ia. Ia, faafetai Tuilaepa. Ia, nei ua, wow, la lua itula o ta polokalame. Anyway, ia i lau faafofogaaga Samoa, lena ua uma ona ma faasoa, ua uma ona talatalanoa, iloilo, ia review ma avatu foi ni tuualalo, recommendations. Ia, a o le a foi se gagana ua sala, ou te talitonu o tatou uma ua tatou fale i le Atua, o lea ua loloma le toetu faaola o le tatou Faaola, na maliu tiga ona e togiola i agasala i tatou o tagata. Ia, Tuilaepa, o lea ou te mafaufau, pe oo ona fai se ta polokalame i le Aso Toonai. Aua foi la o le Easter weekend, o au ma le matou aiga, matou te o away on Thursday night. We are going camping for the whole weekend. But I'm going to take ia mea charge lau telefoni. I'll probably have to use my phone for ta polokalame. Okay. Masalo pe vave fai po o le 12 a oe i ina, po o le 1. Ea, talafeagai le taimiga. Or even 10 or 11 o'clock. In the morning. Yeah, okay. Like, ia, Okay, we'll be in touch, huh? Okay. Yeah, Pay by lelei. ear for ai. Ia. Yeah, okay. Ia, lena Samoa lau faafofogaaga. Ia, o le a tatou toe feiloai i le Aso Toonai pe a maua pea le ola ma le malosi. Ae ia manuia fuafuaga, you all have a safe Easter, ia tatou toe feiloai ai i le Aso Toonai. Ia, faapena foi ia oulua Tuilaepa, ia, aemaise foi si o tatou aiga o le FAST, le Afioga i le Alii Palemia ma i latou i Samoa. Faafetai tele Mafanua, malo le tapena, faafetai i le sailiili, ia, mo le logo puialiia o le tatou atunuu i tala moni ma tala sao ma mea moni. Faafetai mo lenei aso, ia, i lou sao foi i le ta polokalame, ia, aua lava le logo puialiia o le atunuu. Ae manatu tatou e feiloai i le telefoni, ae le i oo i le vaiaso, i le faaiuga o le vaiaso. Alofa tele atu mo oulua, alofa atu ia Tafea, ia, ma le aiga, feiloai. Faafetai, ia, soifua. Soifua. Samoa, lena o le faaiuga foi lea o le matou tua ma le auaunaga, ia, aua lava lau faafofogaaga i lenei vaega o le aso. O a ni upu ma ni tala ua ma avatua tusa ma le ua le talafeagai ma lau faafofoga ia le gagana, o ni taga ma ni aga, o fai au ma sui ma o faamalulu atu. Ae i ai le talitonuga Samoa le atunuu pele, faamanuia tele le Atua i le tatou agai atu i le Good Friday. Aua ne i galo, e le o le faapea o le tatou taua o le aso Faraile lelei. Ioe, e le logo lelei le mea na tupu i le aso, a o le mea na tupu i le aso Faraile, o le mea sili ona alofa mo so o se tagata. Manuia tele ia le agai atu i le aso maliu ma le toetu Samoa, manuia taitai o Samoa, ia taitai o Ekalesia, oe ma au o lo o e faafofoga mai, ou te tatou feiloai i le aso a taeao i lona taimi masani. Mo le taimi nei, soifua ma ia manuia.